um fandangueiro. E a sala lotada que nem formigueiro, nos quatro cantos da sala levanta a povadeira, e o povo animado dançando a vaneira. Te va de volta num tranco, velho fandangueiro, e a sala lotada que nem formigueiro, nos quatro cantos da sala levanta a polvadeira, e o povo animado dançando a vaneira. E que vem pegada na vaneira, não temos preguiça, botemos pra quebrar. E vamos firme num tranco monarca, batendo na marca até o dia clarear. Nosso ideal é ver a sala cheia e a alma incendeia com vontade de dançar. Cada sorriso estampado no rosto. É aí que a gaita véia se abre com gosto e vamos batendo o peito, arrui, arrarra. Semo de volta num tranco, velho fandangueiro, e a sala lotada que nem formigueiro, nos quatro cantos da sala levanta a polvadeira, e o povo animado dançando a vaneira. Vamos que vamos, Chironi. Vamos no tranco, velho fandangueiro, moçada. E vem que vem, pegada na vaneira, não temos preguiça, botemos pra quebrar. E vamos firme num tranco monarca, batendo na marca até o dia clarear. Nosso ideal é ver a sala cheia e a alma incendeia com vontade de dançar. Cada sorriso estampado no rosto. É aí que a gaita véia se abre com gosto e vamos batendo o peito, arrui, arrarra. Semo de volta no tranco, velho fandangueiro, e a sala lotada que nem formigueiro, nos quatro cantos da sala levanta a polvadeira, e o povo animado dançando a vaneira. E vamos encostando a careta, moçada. Olha! Ao lonquear a carne gorda e um churrasco mal passado, dou-lhe um tombo na farinha pra esquentar o sangue escaldado. Oi, galo, boia campeira, pra um estradeiro estropiado, no engraxar do bigode, tombei uma guampa de canha, dando um tempero especial às refeições da campanha. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeia a lenha pra o fogo, espeta o chimbo na vara, aprumo ardente pra o mate, aquento arroz carreteiro, depois de bucho chinchado, seguimos a estrada, parceiro. Vamos de iguaria campeira, cheiro. Vamos lá. Picando a manta de charque, arroz na panela preta, é receita à moda antiga do rangido da carreta, mateando e contando causos de bailantas de carpeta, no engraxar do bigode, tombei a guampa de canha, dando um tempero especial às refeições da campanha. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeia a lenha pra o fogo, espeta o chimbo nas varas, apruma ardente pra o mate, aquenta o arroz carreteiro, depois de bucho chinchado, seguimos a estrada, parceiro. Vamos encostar. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Che piaser, che alegresa da rivar a casa vostra in questa belisima serata. Na giornada fantastica, na giornada bela, temperatura agradabilisima. Noantri semo de Serafina Corrêa. E ben po, ma che cità quela là de Serafina, restela ndove? Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul. Mi me ciamo Edgar Locatelli Marostica e noantri gavemo el nostro filò tuti i marti de sera a le 7:30 fin a le 9:30, e a colpi pasa anca un poco. Marti pasà gavemo pasà de pi de meza ora de live de Filò Talian via Facebook, proprio cusì, Facebook de Edgar Marostica, ndove che valtri podì scompartir, compartilhar, levar adiante, fazer as pessoas saberem por que se fala em italiano, ou seja, noantri parlemo el talian. Cosa xelo el talian? El talian la xe na lengua reconosesta pal Ministerio dea Cultura e reconosesta anca pa l'IPHAN, qua tel Brasil, reconosesta te Rio Grande do Sul, reconosesta a Santa Catarina e diversi municipi, diversi paesi qua de Rio Grande e Santa Catarina. La xe la mescolansa de tuti i dialeti che i nostri migranti ga portà quando i xe vegnesti de la Italia, ancora tel bastimento, se ga conosesto le persone: "Sito da ndove?" "Mi son padovan, mi son visentin, mi son furlan, mi son trevisan", e cusita, eh? E quando i è vegnesti qua, ntel Brasil, i è ndati de star darente. Alora i ga fato na mescolansa tanto granda de lengue, osia de dialeti, ma noantri semo de pi veneti, parché quando xe vegnesti de Italia, 50 de pi par sento i gera veneti. Alora mi son visentin magna gati, valtri che si da Italia drio vederme adeso, savè chi che l'è Marostica, no? Mi son stato a far spetacoli là, a Schiavon, a Schio, a Marostica, a Porto Viro, fato diversi spetacoli là in Italia, che dixea: "Un artista brasiliano ven far cabarè in Italia." Me ga piasesto gran tanto de eser là. Albano Tassani me ga acompagnà come guia turistico, Madona, me ga insegnà tante de che cose bele. Una curiosità, valtri che i sonadori qua da me banda, che i drio asistirme, drio vederme, quando mi son stato là in Italia, questa curiosità è importante parlarla. Son stato su tel palco a Schio, go dito: "Bonasera!" Alora tuti: "Bonasera!" Go dito: "Son contento da eser qua in Italia." Salta fora un veceto, el ga dito: "Te si mia in Italia, te si al Veneto." E l'è al Veneto che noantri semo vegnisti e che la lengua che noantri parlemo la xe de pi veneta che altro. Va ben? Ma noantri semo qua par portarve alegresa, descontrasion, sonade, e podì scompartir, far la gente saver del nostro filò. Xe un programa cultural. Eco, la nostra identità, la nostra maniera da pensar, da parlar, de eser e da viver co la nostra equipe, con tuti quanti qua. E gavemo, scoltì ben, grupo Os Mensageiros, i ga de pi de 100 ani, Os Mensageiros, dopo valtri ndì saver chi che xe questa gente che xe qua de Casca, qua visigni, grandi amighi nostri. Gavemo la Cucagna Scola del Talian, che Roger vien a presentar, e el Gerundio con el maestro Jaciano Eccher. Gavemo anca Assunti ancora sora i careteri, vien qua el Brutin, seu Nilson Luiz Balbinot, vulgo Brutin. No so parché i ga dato el nome de Brutin, un omeneto spetacolar, eh? Cantemo, ridemo, schersemo, magnemo, bevemo e se a pasemo stasera. Ma no podemo desmentegarse de parlar dei nostri patrocinadori culturai, quei che dà forsa, quei che pocia te a final del mese, che xe la Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra otica, dove che valtri me asistì. I verde le finestre par valtri vederme a casa vostra, ntel telefonino, ntel notebook, o se no ntel computador, o anca nte la television, quei che ga na TV pi moderna, i me vede grandi, ma no bei, sol grandi. Gavemo la Mig-Plus, Flauri Migliavacca, Tadeu e tuta quanta la so equipe, lori xe boni de far rason par tute quante le bestie. Bestie bele, bestie sane, bisogna che le magne ben. Eco, cosita sì, suplimenti, nutrision animal, l'è co la Mig-Plus, lori sa tuto. E stasera valtri ndè saver na curiosità importante. Par riceve, banha faz mal ou faz bem? Você saberá hoje, eh? Uma informação da Mig-Plus. Gavemo la Baspan. Cosa xela la Baspan? Xe la marca de questo produto, che vol dir baso pancote. Vara che bel stival. Belisimo. Questo l'è super leve, bas pan, varda, eh? Qua, pa pestar, pa no farse mal el calcagno. Quando l'è fredo, lu el giuta el fredo, e quando l'è caldo, el giuta el caldo. Alora lu l'è termico. L'è un dei 10.000 items de produti de a Basso Pancote, distribuidora par tuto el Brasil de produti agropecuari. Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa. E qua Serafina, Supermercado Vitória. Gavemo na scudela cusita granda, piena de bifoi. Che go mostrà a lori qua, i bifoni che vien del Supermercado Vitória, go belche metesto aio liquido e sal abastansa, vedarè che bifoni che nantri femo qua stasera. Gavemo la vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, lori xe belche drio bever, ma sol un che no pol bever, no so gnanca chi che l'è che drio bever, che beve mia parché l'è ntel volante, no? Quel che guida l'auto pol mia bever. Go mia visto quel che mia drio bever, ma un no pol mia bever, se no i torna pi drio e casca, vero? Mi, par mi l'è Gomes, che sta mai serio, eh? Gavemo a rede de postos Buffon, Roselio, Jair, Lauro, Loreno, un struconaso a valtri, de pi de 30 ani, abastecendo com combustível de qualità, com serietà, confiansa e crescendo cada volta de pi, quasi 100 posti de combustível. Se te si drio pasar a Serafina Corrêa o te vè pasar, qua a Serafina gavemo posto Buffon tel Trevo, 24 ore al giorno, va ben? E ghe demo tre posti qua a Serafina Corrêa, giusto? Santa Catarina e Rio Grande do Sul, quasi 100 posti de combustível Buffon. Abastece qua, eco. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion. Mic Dog e Mic Cat e anca la priorità par can e gati e anca par pesi. O Brutin, bisogna che te scominsi doparar la rason de a Pian. De giorno de ncoi avanti i to pesi savea mia. Daghe rason pa i to pesi de la Pian Alimentos, garanto mi. Modelo Penei de Bento Gonçalves, da fameia Cecon, struconaso, Bridgestone, Firestone, fora de strada, agricola, importai, nasionai. El peneo che ti te ocore, magari i è tuti negri e tondi, tuti compagni, no? Ma el peneo che te ocore lori i lo ga. Capìo? E ndove che te si, i te lo manda. Ma se no, vien farme na visita, balanceamento, geometria, rangia le gome sbuse, xe a Modelo Penei de Bento Gonçalves, 34556500, da fameia Cecon e so colaboradori. Gavemo la vinícola Vani Sul, del vin che ndemo bever stasera, nostro parceiraço. Gavemo la Lojas Paludo, un saluto a Camilo e tuta a so fameia, Lojas Paludo, calça jeans masculina a partir de 79,99, femininas a partir de 99,99, jeans selecionados com 20% de desconto até final de março. Paludo, sua moda, seu estilo. Fate cliente anca ti de questa loja. Dovida se te vè là dentro e no te cati un produto che no te vae ben, tanto te scarpe come a roba e el to gusto l'è qua. Gavemo anca la Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil. Venha sorrir com a gente. Clínica localizada em Marau, 9680-2923. A Stella e toda a sua equipe, un struconaso. A Marau ghe xe Orthodontic. Pode confiar nesta franquia. Franquia. Go dito mi. Vara che bel qua. Vocês estão vendo? Cosa saralo questo? Eh? Le xe due mude de nogara de a Pitol. E essa aqui vai ser sorteada. Hoje nós vamos fazer o sorteio. O Roger vai explicar, ele e o Brutin, como é que vai ser o sorteio de uma dessas mudas de nogueiras, ok? A empresa, produtos e pontos de venda, saiba nas redes sociais e em breve o novo espaço de turismo e lazer do Grupo Pitol, hein? Reservas de mudas para plantio a partir de maio podem ser feitas agora. Nogueiras é investimento. Mi ciamo dentro i compagni de programa Roger Trevisan e anca Nilson Luiz Balbinotti. Bonasera. Bonasera, bonasera. Bonasera. Come steto? Bonasera, Brutin. Mi stae ben. Ben e bel. Ben e... Però vara, ancora fin col colete, vien, vara. Eh? Bonasera a tuti quei che drio vardar la live e la bonasera a la camera 8. Tu tá bonitão, cara, hein? No, ma sempre foi. Ah, bom. Sì. Muito bem. Ma vara scarpete. Não podemos perder o estilo. O estilo, eh! Un'altra parola che... Sua moda, seu estilo, eh? Seu estilo. Ô, Camilo, Manda uma camisa de presente pro Brutin. Eco, pal Brutin, pal Brutin. Ó, essa é da Paludo, essa é da Paludo, o Marco Marsaro tem uma camisa da Paludo. É. Roger, Josi, tu ganhou uma camisa da Paludo ou não? Não. Ah. É, o Camilo, uma camisa pro Josi e uma pro Brutin. Duas camisas de brinde, manda aí. Eco, alora. Se não vier de brinde, põe na conta. É deo. É deo, mas não deixa de mandar. É, é. Bonasera a quei che a casa drio acompagnare el nostro filò, n'antro filò, eh? Sì. Ormai 2 ani, mese che vien. Opa! Drio rivare a 2 ani in audiensa, dove? Là in sima. Su. Uhul! Maravilha. Sempre su. Marco Marsaro tá com a camisa ou não? Mia guadagnà. Ah, é? Claro que ganhou a camisa. Não ganhou? No, le sta Aladir, Aladir. Aladir ganhou, é. Marco não ganhou. Ô, Camilo, mais uma camisa, três camisas, é. N'antra, mete n'antra là, tre. Tre. Una de reserva. Então, uma pro Josi, é. Una pro Josi. É, uma pro Brutin e uma pro Marco. E uma pro Marco Marsaro, três camisas. Três camisas. Ou vem de brinde ou põe na conta, o que tu achar melhor aí, sem problema nenhum. É, depois certo vai sair. É, é, ninguém fica mal. Alora, devo parlar 2 ani de filò, alora femo mese che vien. Mese che vien. Ma avanti de fare i 2 ani, credo che la prima live che demo far va a esser a Serafina Corrêa del proieto cultural. Opa, come xe el nome? Come se ciama? Viva el Talian. Talian. Varda che nome, Viva el Talian. Viva el Talian. Xe na grande novità, eh. Ah, fantastico, fantastico. No sol che Serafina, ma anche altre cità. 12 municipi, Casca tá dentro no projeto também, eco. Eco, é. Aonde nós vamos resgatar um documentário sobre o que se faz do talian nesse município. Neste municipio. Toda a nossa equipe. Tuta la storia, persone che ga fato creser questa cità, che ga fato desenvolver, né, mia vera? Sì, sì. E tante altre robe. Xe cità che xe stae colonizae par taliani. Colonizae par taliani. No, Brutin l'è qua che l'è ancora de quel tempo dea colonizasion. Sì, lu che el ga portà i migranti qua, sì, sì, in questa region qua. No, mi che no mi ga portà, mi insieme. Insieme. Ah, bon. Te eri picenin, vero? Bastimento. Ga quasi 150 ani. Che manca poco. Ma son là darente. Oh, Roger, com'è che xe a storia de... Oh, Brutin, ciapa là, ciapa là, ciapa là, ciapa là, ciapa là. La storia qua l'è cusì. Ma prima bisogna spiegar cosa che xe, parché... Cosa che xe questa qua? Vol dir che tuti sa, tuti, tuti no. Tanta gente che sa. Sì, de dove che la vien, cosa che ghe n'è rento qua. Sì, tuti sa. Ma adeso sarìa drio pensarme, ghe n'è a bocia dei pignoi e ghe n'è anca le boce de... De giugar. De giugar, che le era fate de pin. Pin. De pin. De pin. De legno de pin. Lise e rigade. E rigade. Rigade e lise, lise e righe. Proprio. Vien a punto, tirete. Ma i par curta, varda, varda che la vien. Quando i tira su a gambeta cusì. Sì, ciò, se storze. E giù, elo de chi el ponto? De la riga. De la lisa. O de la lisa. Brighe, brighe, pugni. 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 E questa, saghi, bire. Questa qua con pugno te la spachi. Mi na volta so ndà a dar na sbociada. Alora che xe a cancha, guai, guai. Ti vede a cancha, xe de qua e là via. Capìo? Sì. Sì. Alora ghe n'è gente de drio là e gente qua de drio. Eco. Bon, eco. Alora mi era giovenoto, mai giugà. A un 80 ani indrio, mai giugà. Alora chi che tira, tiro mi, tira ti, tiro mi, tira ti, a riga se era incostada tra el bucin e mi gavea lise. E ndè là a vardar ben. Ndate là, l'è incostà. Toca tirarghe, toca tirarghe. Seca quatro, seca sei, seca oto, no? Sì, sì, era cusì. Alora l'era trucar de, dove che ghe n'era quela de l'adversario, stea la tua. Oh, sotoman cusì, pra! Stea là. Alora mi, dai sotoman, dai soraman, dai sotoman, dai soraman, un dizea sotoman, che l'altro soraman, sotoman, soraman, sotoman, e vai che te vai, sotoman, e mi là, sotoman, soraman. Quando so ndato no savea, go fato cusì, go tegnesto la bocia invese indrio. Ndata indrio cusì, go fato un sparamo de gente via de drio. Te la testa de chi se cope, ciò. Pasada drita come un viscio. Ghe data a testa un lo copo. Ciò, ma l'è vera che storia? Ma l'è vera! Sì. Là da cancha de boce, là de Cantelli. Ah, sì? Sì, sì, sì. No, ma scolta. Domande che el falecido Cantelli, par eser mia. Sì, Angelo Cantelli. Domande che el poro, el poro Cantelli. Alora, ascolta, com'è che l'è? Sì, ma te devo spiegar qua. Cioè, alora l'è cusita, questa qua l'è na bocia de pin. De pin, de pignoi. Ga rento pignoi. Ga rento pignoi, anca faie. Eco, anca faie. Anca faie. Quel che indovina. Quanti pignoi che ghe n'è qua? No, quante faie, quanti pignoi. Pignoi. Quanti pignoi? Quel che indovina quanti pignoi ga rento qua, porta a casa el Brutin. No! No, pian. E quel che indovina quante faie resta co Roger. Eco. Varda qua. Che a muda de Nogara qua. Varda che bela, alora, pian, ghe n'è due mude par sortear una. Par sortear una. Se a persona che guadagna la xe de qua darente, A granda. A granda. Eco. Se a xe de distante, la picinina. A picea. Mejo par trasportarla. Beh, a fadiga, se no magnemo fora i sataroni. Alora, quanti pignoi ga rento cabocia? Quanti pignoni? Quel che indovina o che tira pi darente? Ah, sì. Vedemo. Prova a sentir el peso, valtri casa. Sentila. Tá bom, tá bom. Ma che bea bocia. Quanti pignoi? Vedemo quel che indovina. Ti disi. Ma scolta, quanti tipi de pini ghe n'è qua te la nostra region? Ghe n'era un pin, te vardei par fora cusì, te vedei quanti che ghe n'era, o no? Ghe n'è el pin macaco, ghe n'è de quei che... I ultimi. I ultimi. Fa i ultimi pignoi. Dove che l'è el pignon, dà diferente la capeleta qua, come. Eco. A capeleta. Alora, i ultimi che dà pignoi se ciama macaco. Macaco. E i primi se ciameli che? Simiot. Mi calculo che l'è simio. Sarà che ga qualche nome o no? Un poro... Mi so mia, mi so mia se ghe n'è. Ma el macaco l'è el pin tardio, né? Xe i ultimi. Qua è 2 mesi quel. Là, maio, fin de maio. Mais o meno. Giusto. Alora, quel che indovina toca comentar là nei comentari e meter quanti pignoi vien fora in questa bocia. Ghe n'è el macaco insilià, ghe n'è el simiot vestio. Eco, alora. E alora dopo un 20 minuti avanti finir, mi e Roger ndemo spacarla, desgranarla, desgranarla e contemo i pignoi. E dopo, anca se volè saver, magnemo i pignoi. Toh. Eco, proprio cusì. Na frotoleta, quei che xe casa. Ah, sì. Serà? Serà? Serà che va? Quala alora? No longa. Ti te siti la 8. Ciapa una curta. Te siti la 8. Intanto che ti te pensi, mi te ne conto una. Tá, mi penso. Cusì valtri qua podì rider alto se volì anca. Scolta ben, scolta ben. Sì. Na volta era stato acidente. Acidente de transito. Sì. Ga ciapà rento camignoni, linie, minibus, bus del bus. Bus del cul. Auti, el mestieramento che ga dato un mestieramento che ga morto gente che un strafulmine. Ma era che la condusion che ga fato? No vol dir, i è morti. Morta gente, morti, era gente morta par tuti i cantoni. Quando i è rivai lasù, quando i è rivai lasù, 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 tel paradiso. Dove te ve lasù? Tel paradiso, ciò, i è rivai dentro. Ah, tá, tá, adeso go capìo. Co i è rivai dentro, ciò, morì un, finì picio, na fila. San Piero se ga sentà. E dentro, e dentro gente, ma el ghe fea le prediche, che valtri che vegnì dentro, che sì vegnisti al paradiso, bisogna che savei che qua dentro, par ndar in qua in là, toca far che? Par saver con che auto che ndè, dipende dai pecati che gavì fat là fora. No, speta, speta, speta. Ma ndemo ancora. Ora, San Piero ga sa ciaro che quando te rivei tel paradiso, te tochea ndar in qua in là. Sì, tochea moverse là tel ciel, tel paradiso. Alora che gera un auto par ndar. Ah, capìo, gera un auto. Alora, conforme i pecati te gavei un tipo de auto. Se te gavei pochi pecati, te gavei un autaso. Un auton. E se tanti, alora un Fuca. Tanti pecati, un Fuca. Alora ciò, lasa star che morto un casal anca. Ah, sì? Sì, morto un casal. Na copia, ciò. Toni, morto Toni, a Maria. Toni e a Maria. E dopo ghe n'era Piero Sacrista, eco, de là avanti, Angelo. Benedito. Benedito, che era, Anastasio. Ma i finìa pi, San Piero, San Piero tuto de bianco, sfinìo, strasinà, i sudori, parché i è morti tuti de un colpo solo, acidente, no? Tuti insieme. Alora rento, cada poco spieghea, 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 là na s-cianta, Ninin, Ninin. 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 Morto, sfinìo, strasinà, vede Toni, le vien fion. Ma el piande, el piande, el piande, come un tosatel. Toni, piandea, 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 come un tosatel. E alora Ninin vegnesto con un, che, Roger, te che ti? L'autin che te... Ah, qua el Fiesta. Un Fiesta, un Fiestinha. Alora Ninin vien con un Fiestinha, mais o meno. E là riva là, e ga dito: "Ma Toni, che te piandi cusita?" "Proa, varda, de BMW." Oh, rosa bela, slusea, te tolea i oci, ciò. E lu col Fiestinha. E pi, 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 pi. E bi, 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 e Toni là co sto BMW che el piande, el piande, el piande. Odio, con BMW. E ga dito: "Ma cosa gheto che te piandi? No so mo capir. Varda mi con Fiestinha. E son contento. Son contento, e ti co na BMW qua che te piandi." Sì, ga dito, "ma no l'è conforme i pecati e l'adulterio e la traision che se ga fato là te la tera, che se ga l'auto?" Sì, ga dito, parché provar a Maria, me dona, là via co na bicicleta smarsa. Dianta alora. Dianta che, dianta che lu. L'era sfenìo, poareto. Ah, e ti? E lo cognoseto la persona pi teimosa che ghe n'è, che Alemani, italiani. Alemani, sì, sì, va. Brasiliani, l'è aleman. Polonesi. Sì. E ghe n'è ancora. Quei lì, i alemani e polachi i è teimosi, noantri semo puntiliosi italiani. Puntiliosi. Puntiliosi. Italiani. Sparagnoni, e ghe n'è anca i mantoan. Ah, mantoani. Mantoan, i mantoani. Mantoan o mantoani? Mantoani. Mantoan? Un mantoan, due mantoani. Mantoan. Tre mantoani. E alora, de due, de lungo, l'è na storieta, né? Sì. Rivemo lasù de San Piero con questa. Ah, va. Sì, rivemo lasù. E alora, ma, signore San Piero, te sè, continuemo la camignada in tera de marti. Ah, de marti pasà. Ah, sì, sì, quela dei porchi, la mia pia dei porchi. Tirado i porchi da careta. Ciò, alora vanti, vanti, e ciò, signor che insegnea a San Piero. A San Piero come che l'è, qua a tera, come che tochea agir, parché i pecati l'è mia ben cusì, te le persone che cognose, e alora vien Mantoan a caval, ciò. A caval. E ghe dita, proa domandighe a Mantoan, ghe dita, parché quel là l'è teimoso, eh. Andove che va? Signor ghe dita. Signor ghe dita a San Piero. E San Piero lo ga mandà a fermar, Mantoan se ga fermà, Dio stramaladisa. La prima parola. Lu ghe ga dito. El signor ghe dita, eco, me ga bel ofendesto, varda, me ga bel bestemà. Odio. Veto ndove? Ghe dita Mantoan. Mi vo in Roma. In Roma ndea. E San Piero ghe dita, ma l'è mia ben cusita. Se Dio vol te ve in Roma e se Dio no vol te ve mia. Ah, è logico. E lu ghe dita, no, se Dio vol vo in Roma e se Dio no vol vo stesso. Signor ghe dita, gheto visto San Piero? Te dis mia, me dis mia de sì, no. E ghe dita, ghe damo un castigo, mi, a Mantoan. Dita, vira un rospo, ghe n'era un bagnado darente. Sì, ciò. Ciò, vira rospo, ciumpete rento del bagnado. Trasformato in un rospo. Te un rospo. Là, 10 ani dopo, i torna indrio, fa la visita a tera, de novo. Ciò, pasai là, e San Piero che cognosesto, ghe dita, maestro, ghe dita, qua l'è mia el Mantoan che ga virà in rospo, che ga mia dita de sì, che proprio, ghe dita. Falo vegner fora, ghe dita, 10 ani de rospo. Par amor de Dio, ga patìo che basta. E ghe dita, te vedarè che teimoso che l'è. Te vedarè. E alora ghe dita, Mantoan, fora de là. Salta fora Mantoan. Ah. Cavai. San Piero dita, veto ndove, Mantoan? Vago in Roma, Dio stramaladisa. E veto in Roma, se Dio vol. Se Dio vol, vo in Roma, se Dio no vol, vo stesso. Se no el bagnado l'è ancora lì. Gheto visto? Nanti 10 ani de rospo, che gnanca Mantoan qua. 10 ani. Che l'è mia gnanca Mantoan qua, no? No, go idea de no. Mi vao banda i sonadori, sì, dai, che vai, vai, sonadori. E cuidado co cabeça pelada là. Mia cabeça branca, l'era cabeça branca e ga raspai. Te portai via. Eco. Vai, vai là. Mi vao, vai. Gheto posto là, po. Vede se me posto qua. Sio drio vedeme valtri là, sì o no? Opa là, sì? Neo. Opa, Edgar. Bonasera. Bonasera. Come steto? Mi sto ben, e ti? Anca, anca. Como é que tá? Tudo bem. Tudo tranquilo? Tudo certo. Beleza? Pelé, quanti ani che se vedemo, pi? Diversi, vero? Tempo già, né? Sim, e Giba, Giba Balzan. Bonasera a valtri che si qua, è un piaser, na alegresa vedeve valtri qua. Alora, bonasera! Bonasera! Aê! Animemo questa gente che xe casa, cantemo, schersemo, sonemo, femo su un bacan. Sio disposti, sì o no? Sì. Sì, sì. Ma parlemo do grupo, né? Parlemo del grupo Os Mensageiros, eh? Quanti ani? 18 ani. 18 ani. É, 18 ani. E essa equipe? Aparentemente, esse ano. Ah, esse ano mudou uns componentes. Isso. Quem que mudou? Mudou o Gomes e o Giba. Entraram esse ano. Esse ano aqui, é. Pelé l'è bel che 9 ani. Uia là. E ti 18? Mi 18. E Dirceu Sim l'è 3 ani daí. É, o Sim é SINN, é alemão, é? Isso. Alles gut. Alles gut, é? Tu fala em alemão, não? Não. Mas nada? Nada. Nada. E o Gomes? Gomes, tudo bem, Gomes? Tudo certo. Tudo tranquilo? Vou te fazer uma pergunta. O pessoal gosta muito dos Mensageiros. Fala os Mensageiros, todo mundo: "Ah, os Mensageiros." Por quê? Qual é? Estilo, né? Estilo, digamos, quase um estilo próprio, que não foge Meio que exclusivo? Isso, porque não foge do seu repertório, né? Certo. Já que a gente anima assim, terceira idade, festas, jantares. Então, ali a gente não pode, às vezes, acaba não agradando um pouco a juventude, mas a linha dos Mensageiros é bem... É boa. O pessoal gosta do repertório, né? Isso. Pelé! Opa. Fala aí, chega mais perto do microfone aí. É. Mas olha, qual é a satisfação de tá tocando, de tá animando uma festa, levando alegria, de ver aquelas pessoas, tu falou assim, quando toca aquela música, o pessoal se levanta e vai dançar. É bom? Coisa boa, né? Bah, é muito bom. E o cara, tipo, tu trabalha a semana toda, e o fim de semana o cara tira aquele estresse, cara. Muito bom. Certo. E eu e o Nel faz já quantos anos que a gente toca junto, Nel? 9 anos. Mas com os Líderes também. Ah, com os Líderes, tu... Ah, começou nos Líderes, é? Eu e o Nel começamos nos Líderes. Eu também. E terminamos, parou os Líderes, nós ficamos até o último baile, eu e ele. Com os Líderes. Isso. Eco, el titio Luis. Manda um abraço pro titio Luis. Vai un abraso al titio Luis e a tia Lourdes, un grande struconaso. Ó, ó, uma salva de palmas pra ele. E o Gomes também tava. Ó, os Líderes foi um grupo que levou muita alegria, né? Eu também tive o prazer de fazer parte dos Líderes também. Dos Líderes. Então, pro meu tempo, né, de ir nos bailes, os Líderes. Lembra da música Que Chegaram os Líderes? Sim. Quem cantaria ela? Não foi nós que gravemos, mas enfim. Tu sabe cantar ela? Não. Não. Pior é que até eu esqueci, né? Mas cantava uma... Mas só pra... Aqui chegaram os líderes para mais um baile animar. Chegamos alegres, contentes, bem dispostos para tocar. Aê! Fin pecà morir, né, Edgar? Fin pecà morir. Giba, fala qualcosa anca ti, Giba. Bonasera là, Balzan. Boa noite a todos que estão os telespectadores. E agradeço muito o convite que o Nery me fez pra entrar nessa banda aí. Opa. Espero que melhore, né, com a minha entrada. Ô, né, Giba, fala aí da gaita. Desde quando tu toca gaita? Se é desde quando tu era pequeno, não é tempo, né? É. Não me pede a idade, porque faz tempo. Olha, eu tinha uns 12 anos. Não pela idade, pelo tamanho, né? Uns 12 anos que eu tinha, mais ou menos. 12 anos. E eu aprendi vendo, né, com os irmãos, né, a família, a gente é de família, já que toca. Manda um abraço lá pra tua família que tão assistindo. Aí, um abraço, Dilo, todos os parentes, irmãos e tudo mais. Muito bem. E aí, show de bola? Beleza. Vamos alegrar essa gente? Ô, sim, alemão, manda um abraço pra família, esposa. Tem esposa? Diga. Tem esposa? Tem, tem. Tá assistindo, inclusive. Opa! Um grande abraço à esposa. Tu é da onde? Natural de Passo Fundo. De Passo Fundo. É, mas só nasci lá. Nasci e me chutaram pra fora. Ah, é? E o Pelé é da onde, Pelé? Eu nasci em Liberato Salzano. Liberato Salzano, salzanense. Isso. Aê! E o Gomes? Vanini. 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 Vanini, é. E essa cabeça ficou pelada desde que idade? Há 22 anos. Mas sério, cara? Mas não é problema, né? Não, não, não. Que shampoo tu usa? Ah. Não precisa responder. Não precisa passar receita. Não precisa. Não passa receita. Não vou passar, senão... É. Balzan, te parli italian o no? Parla. Ma Neo ghe dì che parla, né, Neo ghe dì che parla. Ah, um pouquitinho. É. Sim, sim. É, perde um pouco quem não exercita, né? Te parli italian, eh? Se ghe ocore, sì. Aê! Então, a primeira pergunta, tu conhece um homem sério, querido pela população, um homem que nasceu naquela região, que faz parte do progresso de Vanini e da região. Ele é radialista, humorista, um cara bem visto pela população, chamado de Brutin. Conhece? Ele, inclusive, é um homem e ga soldi. Ah, é? Ele ga um terreno, ele tem lá na frente de um terreno de esquina lá de Vanini, olha, top. Ah, é? Gheto ancora, né? Ó, deu. Tu viu? Eh, viu? E quell'altro, anche quell'altro. Ma gheto imparà a parlar talian là con chi? E la fameja de Castagnera. Castagnera, eh? Con che età te gavei? Ah, nasesto lì, stas levà a Vanini, toca imparar, vero? Sì. Então, uma questão de falar, digamos assim, italiano. Não, mas vamos continuar italiano. Italiano? É. Ah, mi parlo tuto, só che parole scampa. Scampa, sì. Né? Se parlar proprio tuto, ma parlo mais ou menos. Mais ou menos. Não, mas te vê bem. Então, as pessoas que estão em casa entendam de que aqui na nossa região, o vocabulário do talian, né, a nossa língua, Ela existe nas famílias, nas comunidades, nas cidades, nos bares, no supermercado, né? Em qualquer lugar, né? O Pelé também fala, o Aranha, como é que é? Na verdade, eu falava bastante, mas Ma te capisi tuto, vero? Na época dos líderes, daí o Nel fala em italiano, os tio dele, tinha dois tio dele também que falavam. Sim. E o Luiz Carão também falava só em italiano. Daí, na época, eu falava bastante, mas agora parla un pochetin in italian, vedemo. Não, não posso. Daí, você fala muito bonito, daí eu não vou estragar. Ma te capisi tuto, vero? Sì. Sì, capisi tuto. Me go desmentegà falar da me femena prima. Maria Santissima, te ghè paura de dormir fora, vero, Gomes? Tá com medo de dormir fora? Parlà de me fradel, ma no de me femena. Alora manda el saluto a ela, vedemo. Sì, un abraço, un beijo. Como é que é o nome dela, o sobrenome dela? Neiva Menin. Menin? Isso. Eco. E a tua esposa? Isolete. Isolete Zucchi. Zucchi, italiana, Pelé. Quem? Manda um abraço aí pra tua família, quem tá assistindo lá, vamos ver. Ah, pros meus irmãos lá de Marau, um abraço pra eles lá, devem estar curtindo também, escutando, né? Eco, só? É, pra todos os amigos também de Marau, né? A gente tem muitos lá. Tem muitos. E me femena xe na alemoa. Na alemana? Te credi? Ah, sì, eh? Sì. Porca. Franz. Ah, come? Franz. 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 Ah, Franz. FRANTZ. Franz. Franz. Opa. Xe cativa anca. Oh. Mi pensea che gera solo italiane, ma anca alemane. No, no, anca alemane. Cativa. Madona, ma tudo bem. Um abraço pra ela, um beijo, Josi. Como é que é o nome dela? É Josi. A Josi. Ô, Josi! Um abraço. Tá brincando, né? É, com certeza. Sim, sim, sim. Eco. Filhos? Dois. Due. Manda un oi pros filhos. Alisson e Cibele. Ó, ali, ó. A Cibele canta, o Alisson, por incrível que pareça, jogador de bocha. Que tava comentando de bocha. Com quantos anos ele tem? Ele tem 14, mas com 12 ele bate a 24 metros por baixo da mão, ele bate na metade da tábua lá. Olha ali, guri, quem sabe, né? Vamos ter um boxeador bom aí. Puxou pro pai. Tem um vídeo dele no canal da Bocha de Curitiba. Chega a me arrepiar, cara. O canal da Bocha de Curitiba tem um canal da Bocha, ele ficou em quarto lugar da melhor bochada em câmera lenta por baixo da mão. Eu falei aí por baixo da mão? Seca 8, pá! Onde tem a outra fica a tua. Isso é fantástico, né? Ver um boxeador assim, hã? Que bom, né? Bom, bom. Muito bem. Neo, parla ti. Màndeghe un saluto a la dona. Isso, ghe mando un abraso a me dona, a Rosane, e me fiole. Ah, ela xe de cognome? Triches. Triches. Rosane Triches, qua de Serafina. Proprio, de qua. Isso. E chi ancora? A famiglia, e me due fiole, a Luana, che ga un netinho, adeso resta nono. Ma te sei nono? Nono. E el problema xe de darle dormir co a nona. E alora el me neto l'è Mateo e a fiola pi dóvena Luanda. A Luanda ga dita che ga parlà col Brutin ancoi dopo mesdì. Ah, sì, eh? O ga atendesto dopo mesdì. Ah, é? Ndà far afari fora de casa? Ndà far afari. Oh. Ndà far i so afari. É um homem de negócios, né? Sì, sì, outro papo, né? Falou tudo, Gomes. É isso aí. Là de San Pauleto, Vanini, outro papo, né, Edgar? Alora manda saluto a chi ancora che te pensi. Ghe mando un strucon a tuti, ara, chi che l'è drio asister, ara, pesoal de tute region. De Casca, Vila Maria, Marau, Passo Fundo, me fradel de Passo Fundo anca, un abraso. Depois vamos falar do pesoal de Serafina anca, tuti questi qua de Serafina i cognosemo medi, né, Pelé? É. Vamos falar da programação de vocês, onde vocês vão tocar depois, pode ser? Isso, isso, depois pode ser, isso. E uma palhinha aí. As músicas que vocês tocam nos bailes, nas festas, é qualquer estilo? Bandinha, sertaneja, gaúcha, italiana? Sim, isso. O repertório é bem variado, né? A gente tenta agradar, né? A todos? A todos, né? Digamos assim, né? É banda, sertanejo, forró, gaúcha, né? Valsa, enfim, aí pra fora dos outros. E se alguém quiser saber como contratar o grupo, como faz, Neo? Daí o telefone é 999 36 02 99. Vai de novo. 999 36 02 99. E o prefixo é 54. Isso, 54. Posso pedir uma música pra abrir a noite? O pessoal gosta da região, os programas de rádio gostam muito da Colombina. Sai ou não? Opa, ma femo, femo. Sai com música e tal. Sì o no? Sì, ma Alora, vai! Ihu! Vamos que vamos! La colombina la ga le ale, la colombina la ga le ale, la colombina. cielo, la toca el cielo, la toca in tera, la toca el cielo, la toca in tera, la toca el cielo, la toca in tera. Sta primavera la vo sposar, la vo sposare alegremente, la vo sposare alegremente, la vo sposare alegremente, starghe darente la note e el dì. La vo sposare alegremente, la vo sposare alegremente, la vo sposare alegremente, starghe darente la note e el dì, la note e el dì, la note e el giorno, la note e el dì, la note e el giorno, la note e el dì, la note e el giorno, quando ritorno la sposarò. La sposaremo. Oh, sì. Se Dio vol, vanti l'inverno la sposaremo. Che el verseto qua l'è el mejo, Edgar. La me amorosa, la irise bionda, la me amorosa, la irise bionda, la me amorosa, la irise bionda, la ga na strela stramezo el col. E adeso inmendemo n'antra, alora, questa qua tuti cognosi, vamo. Iuhu! Pessoal de Camargo, un grande strucon. Chi che vol balar a redé, careghe, balé la casa proprio. No meu jardim nasceu a linda flor, seu perfume me apaixonei. Eu pensei em fazer ela feliz, a felicidade foi ela quem não quis. Eu pensei em fazer ela feliz, a felicidade foi ela quem não quis. Un grande strucon, nostro amigo Brutin. Oh, Brutin, se cognosemo a 50 ani. É che simo dóveni noantri. Eu já vi esta flor noutro jardim e pensei em tirar ela de lá. Não pensei que ela fosse assim. A linda flor nunca viveu pra mim. Não pensei que ela fosse assim. A linda flor nunca viveu pra mim. Ndemo balar. Se eu tivesse um jardim igual àquele, eu teria a linda flor comigo. Se ela voltasse dizer que foi errada, mas acontece que pra ela eu não sou nada. Se ela voltasse dizer que foi errada, mas acontece que pra ela eu não sou nada. No meu jardim nada me consola, tenho esperança de um dia te encontrar. Ó linda flor, não vou mais te esquecer. Florzinha da minha vida, só gostei de você. Ó linda flor, não vou mais te esquecer. Florzinha da minha vida, só gostei de você. Vamos embora. Aê, che spetacolo, che maraveia, cosita sì, ah, me ga piasesto gran tanto, ah. Semo co na audiensia grandisima, valtri sì casa podì scompartir e pasar avanti. Gavemo la indovinela de quanti pignoi ghe xe, o quei che riva pi darente, ghe demo questa muda de nogara, o noghera, o nozera, che la xe de la Pitol, Viveiros Pitol, che i xe de Anta Gorda. Bonasera. José, liga, bonasera. Scolta, e se caso de empate, che dà empate, guadagna el pi vecio? Me ga dito, o no? O se no sortiemo, se no qualcosa cusì. El pi vecio. El pi vecio, eh? Ma no va a dar empate, eh. No, ma se qualchedun indovina là, che indovina, che tira el numero 186. O 186 milioni? No, no so, mi go tirà. Alora, se dà empate, decido mi, e deo. Sa che no comando mi, Ben, alora no, no, pol eser. Eco, se dà empate, el pi vecio, el pi vecio guadagna. De età. Va ben, de quel che ga scrito là. Sì, pol eser. Se l'è stà la Maria de Lourdes che ga scrito, no, toca mandar na foto dopo, vardarla. Sì. E el numero. Quanti pignoi ga questa bocia qua? Ara qua. Quanti pignoi ghe rento a bocia lì? A pesa un 2 chili, mais o meno. Li desfemo dopo, no sti pensar, sti pa quel tanto lì, giusto? Eco. E l'asunto erino de parlar prima dei caretieri, eh? Sì, ma deso vede che vien rento Marco, che vol parlar un pochetin sora le cità che xe drio acompagnar el nostro. Ah, sì, ciò, e dopo manda Brutin qua par parlar dele carete. Eco, Marco, alora vien qua. Ah, opa, bonasera. Bonasera, Marco. Marostica. Come steto ti? Bonasera a tuti che xe casa, alora bonasera ai cantori. Che stasera sì, Vito, os mensageiros. Mi xera tosatel, scoltea te a Rádio Rosário che i disea onde che ndea sonar, i sonere qua, sonere. Ma l'è un 70 ani, vero? Ma tanto mi son vecio. Oh, Marco, te ghè mia la camisa da Paludo, ti? No, ma questa qua la ga, sì, la xe dela Paludo, questa qua. Ma no che te ghè guadagnada? No, guadagnada no, ma mi son alora Camilo, no, no, ma cor mia, ghe xe ben che due. Ah, come? Josi anca ga mia la camisa. L'è Josi e Brutin che ga mia guadagnà. Fala via là, alora mi dixe cità fin che se resolve fora. Sì, va ben. E cità dopo che gavemo i nostri patrocinadori, che se no xe lori no semo qua, eh. Semo lascai, sì, semo lascai proprio. E laschera. E alora andemo là. Anta Gorda, Roca Sales, Francisco Beltrão, Montanhão, Santa Catarina, che l'è un distrito da cidade de Siderópolis. Sì. Alora anca Marau, Barão do Cotegipe, Dois Vizinhos, Guaporé, Passo Fundo, Paraí, Nova Prata, São Sepé, Blumenau, Sorriso, Mato Grosso, São Paulo, capital, Casimiro de Abreu, là to amigo Risadinha, che ga dito che l'è del sistema. Oh, bicho, Risadinha l'è dela 15. Mocelin. Mocelin. Sì, Mocelin, un struconaso, eh. La cità de Feliz, anca Barra Funda, Tenda do Gringo, là, el seu l'è te scolto. Opa! 13 de Maio, Água Doce, Brotas, São Paulo, Bento Gonçalves, Campinas do Sul, Foz do Iguaçu, Coronel Pilar, Shoppingzinho, Formosa, Goiás, Cordilheira Alta, Nova Bassano, Novo Hamburgo, Vila Flores, Caxias do Sul, Barão, Dois Lajeados, Rondinha, Campo Largo, Paraná, Curitibanos, Chapecó, Passo Fundo, Aratiba, Palhoça, Xavantina, Guarantã do Norte, Barracão, Encantado, Sarandi e anca de l'Haiti, Sérgio Defendi. Sérgio Defendi, qua del Bassan, Bassan. Qua del Bassan, Sérgio Defendi, eh. Lu che l'è prete là, dopo ndemo, el va a far una, el va a spiegar cosa che lu el fa là, inte l'Haiti. Ben cusì, mi ciamo Brutin, alora? No, speta, ndemo ai nostri patrocinadori. Sì, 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 ciò, quei che dà forsa al nostro filò talian. Vai là, Josiel! Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. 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 É, não é Pitol, é Pitol. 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 É. Un struconaso a Clarinda, a Leandro, al nono Gigio, a tuti, eh? De Anta Gorda, eh? Vara che bea nogara. Valtri disei nosera. Nosere. E nosere, eh. Nosere, e noantri da casa. Nogare. Na nogara. Taliani ghe n'à tante. Vara, ah, che bela, eh? Ma mi ghe n'ò impiantà qua de drio da casa oto mude, a muda dea pa far un manego de un roncon. E xe grande. Sol che i me ga dito: "Oh, stai atento che le pol far una o due nose tel primo ano." Sì, parché lore, è che lore le ga belche 2 ani. Sol che ga dà la seca. Ah, bon. Ma deso che ga piovesto, che go butà adubo, le drio, varda. Vorìa che te vedisi che bee, bon, te ghe visto? Sì. Che bee piante, sì. Ghe n'ò 80 mude qua a casa. Parché piantar nogare l'è investimento. Investimento. L'è un futuro, na aposentadoria. E te pol far, ghe ciama de consorsio. L'è moderno, vero? L'è moderno. Moderno. Alora, le nogare grande, soto gramado e piegore che Piegore. E le piegore le magna mia le nose, né? No, e nose xe bone, sì o no? Vache. Scolta, e nose xe bone, ma sì. Xe mejo fruto che mi, che è un fruto? A nose xe un fruto. È un fruto, né? È fruto. Un dei mejo, par mi. Par mi sì. Ma alora ghe xe fruto de a nogara e ghe xe la carne de a piegora. Eco, tuto alora. Semo fati. Ma varda qua, te sè che se te moli vache o boi soto, né, magna nose? Credito? Che casca? Sì. Ah, va? Sì, mi go visto, mi son ndato là, te na visinha, catà su nose che ghe n'era. Alora el dì che ndemo catarle su pa vendele. Ciò, le vache là che le, lui, ma me pile magna nose, par l'amor de Dio. Magna nose. Magna nose. Toca tirarle fora. Ah, eco, no? Scolta, ghemo parlà marti pasà de carete. Sì. Ti te ghè mandà un documento? Sì. O Josiel, el nostro tecnico lì, meti su el documento de Rovilio Reginato. Rovilio Reginato, là de Vanini, quel de... Quanti ani galo? Ma l'è bel morto. Ah, l'è belche morto. L'è morto. Sì. Ma gh'è i so fioi? Ghe n'è i so fioi là del posto Reginato, ah, sì? Vilmar, l'è un cara... Sì. Un struconaso a tuti lori là. Vilmar e Leca, Wilson, eh. Dopo che ne nanti due fradei fora. In final lu me ga mandà el documento, vara là, el veicolo de la careta, emplacamento, e el numero de la careta, l'è co l'altro, idea, né? Gh'era un altro documento lì o no? Ghe n'è altri due. Ah, sì. Questo qua l'è la taxa che i paghea par conservasion de le strade, che el tempo là che ghe n'era gnanca machine. Alora i fea le strade a picon e dopo tochea pagar na taxa par manutension, par conservasion de le strade. Ma varda ti. L'è lì, vara, l'è là, del 1970. Te vedi? E te visto come che l'è le robe? Che curiosità importante, interesante. E qui tanti imposti, tá, certo, ma ghe n'è anca le cose, strade, tá. Sì. Na volta gnanca strade pagava par conservasion de strada. Meti su ancora el documento, Josiel, de Rovilio. Varda lì. Quela là l'è, Rovilio, la sinatura sua de lu. Sua, la sinatura de lu proprio. Un omenon grando, gente bona. Ben metesto, go dito, sì, ciò, ben metesto, con mostacioni. Sì, ciò, un struconaso. Un talian, un talian. Ghe n'è tanti Reginati in volta, eh? Un cognome che ghe n'è tanto. Reginato. Struconaso, fameja Reginato, la gente bonisima, la De Vanini. Proprio cusì, bravo. E grasie parché ga mandà quela recordasion là. Eco, parlemo qua de la bocia de pignoi, tanti xe drio. Ma varda qua, ghe n'è stato de pi de 50, un drio, ma Roger, varda là. Ma gnanca un ga indovinà ancora, vuol dir, parché gavemo mia, no, gnanca, nisun ga indovinà. No, tanti, tanti che gavemo mia. No, com'è che ga indovinà se gavemo mia desgranada? Ma amigo, dita, nisun ga indovinà ancora, no? Parché varda qua, gavemo mia desgranada. No savemo gnanca nantri. No savemo gnanca noaltri. E el ga dito, mi go idea che nisun ga indovinà. E mi son sicuro che nisun ga indovinà. Fin adeso. Quando la desgranemo, vien fora dei guai. Ma te i to calcoli da quanti che xe i pignoi? Mais o meno, mais o meno, te cati. Mi digo che ghe n'à de pi de 100. Mi digo che pasa mia de 100. Pasa mia. Par mia. Parché toca eser, l'è mia granda, granda, ma pesar de che pol inganar, pol inganar. Sì. Parché sto ano qua i pignoi xe bei, eh. Sì, bei. I primi che drio vegner fora, i xe bei. Ben bei. Ma e lora beche de pignoi? Sì. Ah, sì, eh? De boiar, el dì de boiar, beche, eh. E cascheli zo lori soi beche o no? Sì, un 15 dì ormai. Ah, ma alora quando scominsia a cascar zo lori soi? E varda, questa qua mi go tratà dopo, ma varda qua, sol daga na botina che se, la, te trepi ancora su pei pin? Mi, pei pin no, se un pin butà, sì. Na volta mi trepea pini. Trepea, che parola strana, vero? Trepador era, trepador. Un grande. E deso se un pin butà, qualcosa butà, mi trepo ancora. Ma alora se l'è da su, caro. Falar in trepador, scolta ben, na volta che ghe era na dona che era bischera, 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 scolta. Bischera, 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 ma bischera no. Lisa come, alora, e a gavea produsion indipendente. Era fiola, a gavea tre, quatro fiole. E tute le fiole gavea un nome de fior. Capìo? Sì. Alora giuteme. Una gavea nome Rosa, n'antra. Rosa. Margarida. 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 Giuta, vai. Camelia. Camelia. Ma infati na mucia de tose tute gavea nome de fior. Fior. Alora l'omeneto là, el savea che ela la era svelta, el ga dito: "E a senhora, qual é o seu nome?" "Trepadeira." Orco. Ciò, ma giusto, gato visto? Ghe n'è che fiori? Sì, sì. Sta come quel che ga dito che "Eu gosto das rosas", ma, ah, va. E quel altro che ga dito: "Eu sou mais as trepadeiras." Mas é, mas é. Ó, pode observar, a audiência vai cair um 20%. No, pode ser. Vai, ah, vai. A nona boca. Ma la bocia, ah, oh, a nona dixe: "Bo, con questa vao dormir." No. Oh, che lei sta là, che ela sta là ad asister. Varda, l'è cosita. Sì. I dixe cosita, che scandolo, ma varda. Scandole. Varda, che scandolo. Scandole, fe n'orda pa quarciar le case. Scandolo l'è l'omo dea scandola. Eco. L'è mascolino e feminino. Eco. E scandola e scandolo. Eco, proprio. E scandole, e lo che alora? Scolta. Stanghe. Bagna de porco, te piaxe? Sì. Oh. Far pipoche co a bagna, xe mejo roba che ghe n'è. Oh, sì, ciò. Scolta, bagna de porco faz mal? Que pergunta, né? A banha não apresenta gordura trans e tem uma composição balanceada de gorduras, sendo 45% delas monoinsaturadas. É isso? Eco, tá certo? Monoinsaturada. Monoinsaturada. Diz monoinsaturada. Monoinsaturada. Monoinsaturada, que são conhecidas por diminuir o colesterol, colesterol ruim. Como consequência, esse tipo de alimento promove a redução e formação, manutenção de placas de gordura presentes no interior dos vasos sanguíneos. Varda, varda, de gordura te vene, te vene, te vene. A gordura ben manco, che podem levar a hipertensão arterial, infarto e derrame cerebral. E na volta i dizea che bagna la fea mal. La fea mal. Sì, sì. Ma i nostri noni, pan e bagna, polenta e onto, polenta e onto, polenta e onto. Sì, bagna, bagna, che n'era che bagnea pan e bagna. Rostia un ovo, dopo intrea, con bagna, dopo intrea tuto tel piato, e po ciachete, po ciachete, po ciachete. Era cosita. Era polenta e onto, polenta e onto, due fete polenta e onto, tre fete polenta e onto, quatro fete polenta e onto, e radici. La quinta fetona cosita, snisea el ovo col canton del piron che se molea la gema, e lora pocea sto ovo de gusto, un omenon che magna sinque fete polenta cosita e un ovo. Eco. Eco. L'era polenta, onto, radici, polenta, onto, radici, a ultima feta polenta e ovo. Ma alora, che la Italia era che i magnea con ovo, i magnea in sete. Ma l'è vera? In sete. Ma alora là l'è n'antro tempo, vero? Sì. Parché là sì la pasea streta, vero? Come che... Altro che incoi. Oh. Incoi sete ovi, un magna sete ovi. Oh. Me fradel che l'à magnà 24. Oh. Ovi? Sì. Ma l'è ancora vivo? No, l'è quasi ndà. Apesar che i è de fameja magnoni, de. No. Ovi cosinai te l'acua, né? Sì. Cioè che se frite. Quanti che l'à magnà? 24. Ma i era de... Quasi morto, quasi morto. De coaie, de coaie. No, ovi. Scolta ben, valtri che si casa, che gavì 50 ani in su, ndì pensarve cosa che mi vo a parlar qua. La me nona la dizea cosita: "No stì magnar de pi de due ovi parché i pesa masa, stì mal a sera." E vanti ndar dormir. Sì, par amor de Dio, a sera no stì magnar de pi de due ovi. Ma l'era parché? Pa sparagnar. Sparagnar, sparagnar. Te magnei su due ovi, te magnei 5 chili de polenta. Sì, che sì, pesa, Vito. Pesa de pi polenta un ovo. Demo. L'ovo l'è liviano. E l'ovo l'è liviano, rende polenta. Sì. Ma scolta, a banha usada por muitos, para cozinhar. Eco, proprio così, pa far le cose de casa. Além de não ter cor, nem sabor intenso, assim, de perceber, a banha de porco é termicamente instável, estável. Ou seja, quando aquecida em altas temperaturas, não libera toxinas, deixando o alimento bem mais crocante e sem fazer fumaça. Além disso, a fonte de selênio, vitamina E, zinco, colesterol bom e vitamina D. A banha também apresenta alto teor de vitamina. Olha só, lá. Olha ali. Vitamina C, do complexo B, cálcio, fósforo, ferro. Vito, Vito, quante cose che te a banha. Calcula e gripole, eh. Sì. Pensa sol. Não é a mesma coisa, não. No. Vale lembrar que todo alimento em excesso não é benéfico à saúde, tem tudo isso, né? Claro, claro, né? Portanto, uma dieta equilibrada sempre será bem-vinda. Giusto. Observar tudo isso, né? Come pignoi, forse dir. No. Magna 100 pignoni par veder che peso. Ma elo vera che chi che ga magnà 100 e quanti? Me nono Rico Gava. Vegneva. Gava, te eri Gava? To nono? Me nono era Gava. Vegneva da Italia, picinin. Ma par parte dea mama? Parte da mama. Odio, né? Logico, no? Gava, cioè. Parte da mama. Alora vegneva su la casa a visitar el pai, el me pai, se ga fato na desfida la sera. Sì, ciò, chi che magna pi pignoni? Ma, ma, ga fato che? I ga fato na desfida. Na sfida. Na sfida. Na desfida, desfida. Na desfida, na desfida. I ga giugà, no so che. Quel che magnea de pi pignoni, cusinai in sima a ciapa, sapecai. Sì, ciò. Brustolai, brustolai. Alora, un butea le scorse qua e ti là femo el mucio, dopo contà le scorse. Oh, dopo pa gnanca rivai 80. E le scorsea con che? No, denti. A denti. Che fache, gnente. E lu conta le scorse, ciò, 122. To nono? Me nono. 122 pignoi. Mi era un piazote. Morto impantolà. Che morto. Na bocia. Ah, de pi de na bocia, parché ghe n'è che gnanca 100. Varda qua, e dopo ndà a dormir, tosi de Dio quante scorele. Oh. Questa qua l'è veridica, mi in mente era un piazote che gaveva. Mi vao banda i sonadori. No, mi ciamo de qua. Tá, ma ricordando, quei che xe vegnesti rento deso, quel che indovina quanti pignoi ga ca bocia qua. Che dopo vanti finirla, noaltri la spacon e contemo. E la contemo. Guadagna ca nogara lì, va. Quela lì. Capìo? Ghe demo na idea. De 60 a 120. Mi calculo, né? De 60 a 120. Mi calculo. Ma vai saver come che te fai? No, ma parché mi ghe n'ò spacà una a casa che go contai. Ga dato quanto? No, se no resta masa darente. Resta masa darente. Ma no, pol dar, l'è difarente. Dai, quanto galo dat? La to? Quela che go spacà. 90? No, no mi riva a 90. 60? 88 la ga dato, quela che mi go spacà la casa. Ga dato 88. Ben compagna. 88 alora ga dato. Beh, no, sto qua pol eser, pol vegnerne 40, 50. Anca de pi. Anca de pi. Josiel. Alora, quel che lu ga spacà a casa, ga dato 88. 8. Dopia de l'oto. Oh, e questa qua, mi dio che dà, 96. Era pi granda. Ma va. Scolta. Questa qua dà manco. Scolta ben, Josi, gheto lì da Orthodontic, faz favor. Roda o video da Orthodontic che mi vao banda i sonadori. Vai! Orthodontic é uma clínica odontológica com tratamento acessível, atendimento de qualidade e profissionais especializados. Somos uma marca inovadora que investe em equipamento de ponta, garantindo os melhores resultados em tratamentos, com o propósito de fazer você sorrir. Vamos conhecer? Aqui, a Orthodontic recepciona seus pacientes. No atendimento 1, você terá todas as informações para iniciar o seu tratamento. Temos o telemarketing, onde acontece o primeiro contato da clínica com o paciente. Estes são os consultórios de atendimento, onde inicia seu sonho de sorrir sempre. Estamos esperando vocês. Um abraço da equipe Orthodontic. Eh, che semo qua, adeso femo na sonada taliana. Quala ne? Femo El vin l'è bon, te un bel bicer. El vin l'è bon, vai! El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. El vecio in cantina el travesea el vin, i tosi te a cama se sfreghea, pirin pin pin. El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. I pomidori te l'orti mursciava la foia, le tose te a cama moria de la voia. El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. El vecio in cantina el usava la britola, le tose te a cama cun deo tel naso. El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. La vecia su a stala monzeva le vache, le tose te a cama se sfreghea le culate. El vin l'è bon, te un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. Adeso femo la verginela. Questa qua ghe la mandemo un strucon al prefeito de Montauri e a sposa, a Vania, el viceprefeito Cacildo Possa. Bel abraço. La verginella non posso trovarla. La verginella non posso trovarla. Solo me basta che la soi bela e ciomba la rirarela e viva l'amor. Solo me basta che la soi bela e ciomba la rirarela e viva l'amor. E viva la verginela, Edgar! Tuti italiani adeso. Noantri italiani simo bravi soldati. Noantri italiani semo bravi soldati. Solo me basta che la soi bela e ciomba la rirarela e viva l'amor. Solo me basta che la soi bela e ciomba la rirarela e viva l'amor. Se la xe bruta faremo pintare. Se la xe bruta faremo pintare. Prima per dentro e dopo per fora, e ciomba la rirarela e viva l'amor. Prima per dentro e dopo per fora, e ciomba la rirarela e viva l'amor. Gaitero, adeso femo l'America. O pessoal Nova Alvorada, né, Neo? Pessoal de Nova Alvorada, um grande strucon. Nossos amigos de Nova Prata, Nova Bassano, Paraí. De la Italia no siamo partiti. Pessoal de Serafina Corrêa. Siamo partiti col nostro onore. 36 giorni de macchina a vapore. E l'America no siamo arrivati. Tuti insieme adeso. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. Oia, moçada! De gnì l'America! Dirceu, cognosito l'America? Là cusì. Mais ou menos? Mais ou menos. Pelé a cognose. L'America xe longa e xe larga. Sì. E xe formata de monti e de piani, e co la industria de nostri italiani avemo fondato paese e cità. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. capel par questa sonada qua, sì, America. Sì, ciò, ma i è drio spacar fora tuto. Cosa sarà sta America, eh? O Neure, dopo pensete de parlar da programasion, eh? Eco. De ndove che valtri ndì sonar dentro dei prosimi spetacoli. Sì, bisogna che parle, eco. Mandemo un saluto a, agenda, agenda, sì, quei de Salgado Filho, na cità del Paraná. Ah, eh? I vol che ndemo in là, i ga la festa del vin e del formaio. Del vin e del formaio. Scolta, chi che fa i ani sti giorni qua sarà? Opa, ga fato i ani? Ah, no, fa i ani sti giorni. Che fa i ani sti giorni qua. E un struconaso, tanti. Poso far un omenajo special? A chi? A cità de Curitiba. Ah, par via. Fa ancoi 329 ani de storia. De storia, Curitiba, Curitiba, Paraná, Paraná. Capital. Tanta gente drio compagnar là de Paraná, de Curitiba, eh. Ancoi fa alora 329 ani. Curitiba. Maraveia, eh. Eh? Sì. L'è un omenajo. E se te ghè un omenajo de far anca ti? Sì, la Ires Colombo là de Ipê. Oh, Ire! Ieri la ga fato 21. Ah, é? 21? 21. Sì, eh. La Rosane da Tendinha do Mel ga dito: "No sta desmentegarte de dire che la fa i ani." A Ires. A dona Ires Colombo. Ires, eh. Scolta, e tuti quei che fa i ani, noaltri che gavemo na sonadeta. Vai. Vai. Ti auguriamo contenti de sto giorno tan bel, tanti ani de vita, tante grasie del ciel. N'antro ano più vecio, n'antro ano pasà, tendete fa polito, che al ciel te ndarà. Semo tuti felici par l'ano compio, che te vivi un bon tempo, sempre insieme al to Dio. Aê! Che spetacolo! Gheto visto? Ah, sensa, bravo, ensaiar, sensa gnente, sensa ensaiar gnente, gaitero in tranca, lu là, eh. Ndemo nantri due, dopo femo na sonada. Par amor de Dio, oh, varda ti, alora sì, spachemo fora tuto. Scolta, e Vincenzo? Vegno qua, Vincenzo? Ma se lo ciamè, sarà che vien Vincenzo? Ma lu vien, el ga un poema de far. Ma gera lu e Brutin drio brigar parché un vol spacar la bocia e che altro anca. Ah, sì? I vol saver quanti pignoni che... Ma dopo i due. Tei dei, par o impar. Ma dopo ciamemo i due, i ga... Sì. Deso ciamemo, mi ciamo Vincenzo, alora. Ciama Vincenzo, daghe el microfono a lu. Oh, Vincenzo, ciapa el microfono, vien rento. Ciò, bonasera. Bonasera. Come vala, ciò? Ben. Ben, e ti? Ben. Sì? A camera tua xe a 7. Ah, che quea 8 a xe del Brutin, gheto capìo? Ciò, ma scolta, na volta te ghe fato un poemeta là, din, din, don, te pensito pi, o sì, te pensi? Sì. Ah, sì, eh? Eco. Alora vai col microfono lì, dai. Din, den, don, le campane de Mason, co le sona le par bon, e le bate tanto forte, che le buta zo le porte, ma le porte xe de fero, volta la carta ghe xe un capelo, sto capelo l'è pien de piova, volta la carta ghe xe na rosa, e sta rosa sa de bon, volta la carta ghe xe un melon, sto melon xe masa fato, volta la carta ghe xe un mato, un mato da ligare, volta la carta ghe xe un mare, un mare e na marina, volta la carta ghe xe na regina, una regina con due putei, sti due putei fa ostaria, volta la carta che ga xe fenìa. Te si bravo! Dixi tocheti, ah? Vien dentro qua, vien qua, Brutin. El dà bon questo qua. El dà bon, se no se volta, eh. E alora mi e ti tiremo i dei. Chi che spaca a bocia? Sì, ciò. Par contar i pignoi, dopo. Ma no te a testa de un o l'altro, eh. Ah, se ocore, no, diga, par amor de Dio, eh. No te a testa de un o l'altro, proprio cusì. Va ben? Eco. Alora scolti, valtri che si qua, spetè un pochetin che mi parlo qua dei nostri patrocinadori, Adilnet, provedor de acesso a internet, la Mig Plus, che fa rason par tute le bestie sane e salve, e belisime, anca la Baspan, che xe i stivai che gavemo qua, varda che bei stivai, che xe de a Basso Pancote, Polivalente, che é o supermercado da família de Santa Rosa, completíssimo, grando, bom atendimento, diversità de produti, e me ga mandà na baciona cosita de i bifoi. Ah, i bifoni, proprio cosita, eco. E anca gavemo qua a Serafina Supermercado Vitória, a tuti i açougueiri che me ga fato i bifoni, a zio Vladi, a l'açougueiro, deso che me go smentegà el nome deso, l'açougueiro, Igor Guidè che l'è, no? E a tuti i açougueiri un struconaso. Gavemo la vodka Raiska, vodka che fa le mejo caipirinhe, proprio. Rede de Postos Buffon abastece qua, no sta ndar drio storie, che te vedi Posto Buffon, pensete qua, parché coi italiani del Filò Talian ga dito che pa abastecer qua. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, che ghe n'è la priorità e altre varietà de produti, xe na impresa qua de Paraí, ma atende tuto stado anca fora. Gavemo a Modelo Penei de Bento Gonçalves, te ocore penei, qualche tipo, grandi, cei, va ben? A Modelo Penei de Bento atende, eh? 3455-6500. Va là, o se no i te manda, ghe n'è anca quela indrio. Gavemo anca Vinícola Vanisul, che xe de Flores da Cunha, el vin che bevemo noantri qua. A Lojas Paludo, eco, calça jeans masculina a partir de 79,99, femininas 99,99, jeans selecionados com até 20% de desconto até o final desse mês aqui. Então, vem pra Paludo, sua moda, seu estilo. Gavemo anca la Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil. Venha sorrir com a gente. Clínica em Marau, 9680-2923. Eco, cosita. E anca Grupo Pitol, che bele nogare, eh? Belisime nogare, xe investimento, te ghè un toco de tera là pien de scapoere, e sasi, mestieramento. Scolta ben, parlando in sasi, dopo parlo de cosa che mi go sentìo sta setimana qua. A empresa produtos, pontos de venda, saiba nas redes sociais. Pitol, ok? Em breve, novo espaço de turismo e lazer no Grupo Pitol. É investidores, é? Reservas de mudas para plantio, que é a partir de maio, é só entrar no site e reservar, ok? Nogueiras é investimento. E no fim do nosso programa vamos sortear uma nogueira. Quel che indovina del pignon e porta via quela granda. E, ó aqui, ó. Esse produto não falta aqui na nossa casa porque é saúde, tá bem? Olha só. Pitol. Óleo de nozes. Muita saúde. Giusto? Cosita? Gheto capìo el discorso? Va ben, ma scolta ben. Scolta questa qua. Sta setimana mi go sentìo Volmir Zaccaria de Veranópolis, nostro patrocinador da Vera Madeiras, che el me ga dito cosita, che so pare, el ga dito, me pare, l'è un omo che ga laorà tanto, ma tanto. Bon, el ga laorà tanto che mi son nasesto stufo. Madona mia! Alora mi go dito, ma ga laorà proprio cosita? Sì, el ga dito, me pare e so fradel ndava in colonia piantar milio co spuncion. Gheto piantà milio co spuncion? Piantà. Piantà. Alora ghe n'era due spuncioni, un che l'era de un legno, un ramo, ma che un ramo forte, vero? Alora te spuncei. Olha só, pra vocês terem uma ideia, eles levavam numa sacolinha o milho, a semente, ou no bolso. Sì o no? É. Porque demorava tanto pra plantar e o pedaço era tão pequeno. Imagina a diferença entre hoje. Hoje tem plantadeiras de sei quantas linhas. Quantas linhas o máximo de uma plantadeira? 70, 80? 8, 10. Ma che 8, 10? No, ma che... Eh? Ma che 70, 80 linee su par là? Ah, sì, là par sima, sì. Sì. Su par là. Eco. A John Deere fez um lançamento lá na Expo Direto de uma máquina que não sei quantas, mas enfim. Daí eles plantavam, eu tô até falando em português porque é inacreditável o que eu vou falar, é de não acreditar. Então, dois irmãos, um co spuncion e o milho. E adivinha o que que o outro levava atrás? Nem ideia, né? Adubo não botava uma vez. Não, não botava adubo. Tu tem ideia? Não. Valtri credè mia, uma cesta com terra. Pa butar dentro? No, parché ghe era tanti sasi che no i catea tera pa la muda, pa i grani butar. Sì, parché se resta darente un sabato tera, là un pochino tera, el brota. El buta. El buta. Vocês têm noção? É, mas daí você volta no tempo e começa a imaginar o que os nossos imigrantes, primeiros descendentes, passaram. Não. Onde estaria um futuro dessa gente? E fea com amor quel lavoro là. Ma fea com amor ou por necessidade? É, toquea, né? Claro que era por amor, mas não tinha outro jeito. Mas olha, por isso que valorizavam tanto uma espiga de milho. Pelo amor de Dio, e provea anca i sabughi. Sabughi, ma não botava fora nada. É vero. Ma Dio santo. É verdade. Le scartose, pa far paioni, pa ndar dormir, le scartose. Sì, tudo era aproveitado, ma pensa un poco, onde estaria o futuro dessas pessoas? É. No, incoi se parla, ma pensando un poco. Se contentar com tão pouco, hã? E cá estamos nós. Sì o no? É. Gavemo sol de ringrasiar i nostri pare, noni, bisnoni, tataranoni, trinoni. Sol ringrasiarli par quel che i ga pasà e strusià, não viveram, só trabalharam. É, sì o no? Proprio. É vero. Era dia e dia e dia, dia, no tinha sábado e doménica e laorea direti. Direto, proprio cosita. Te parlè de piantar co sponcion, me pupà gavea na travesa. Na travesa? Sa, a lighea? Lighea là, esato. E ghe xera un buso davanti col milio? Col milio, piantea na lata al giorno. Na lata, na alora, lata de... Parché era... Parché l'era l'oto carere co che... Sì, ghe n'era quei che piantea col tac tac, che gavea el casetin, sì. Ndea, tornea, pienia, ndea, tornea, pienia, mia vera? E alora lu co la travesa? Co la travesa. Spuncion? Ma l'era de carera quasi. De paso verto. No ghe n'era mia sasi. No, pura tera, pura tera. Pura tera, vero. Proprio cusì. Meterse incoi. Alora incoi lamentarse dea vita, no, no, no. L'è un pecà. È un pecà. No, lamentarse. Scolta, ndemo adeso nte l'Haiti. Nte l'Haiti? De qua ndemo l'Haiti. Três Anjos Centro de Reabilitação. Sérgio Defendi, qua del Bassan, Giba. É do Bassano, natural de Nova Bassano. Em fevereiro de 2010 foi para o Haiti. Ciò, 2010. 12 ani che l'è là, pela Igreja Católica, ele é padre, e nesses 10 anos no Haiti, vendo a triste realidade, ele se comoveu com as crianças e ele criou um centro de reabilitação infantil. E ele nos conta como é que está hoje a situação desse desejo, dessa vontade e de ver, pelo menos, alimentar essas crianças. Vai lá, Sérgio! No dia 18 de março, iniciamos o projeto Centro Infantil Três Anjos, aqui na cidade de Les Cayes, Haiti. A casa para o centro ainda não está pronta e nos falta muitas coisas: mesas, cadeiras, fogão a gás. Mas quem tem fome não pode esperar. E por isso, com muita esperança, damos esse passo. Obrigado por estar junto neste sonho, transformar realidades de tristeza e morte em realidades de alegria e vida. Em nome dos menores que estão recebendo um prato de comida e um pouco de dignidade, em nome da equipe do Centro Infantil, agradeço a tua solidariedade. Grande Sergio, che Dio te dae na benedision tanto granda de ver salute, corajo, de portar avanti questa voia de giutare persone che de pi ocore. Eh? Un struconaso a ti e grasie par mandar questa materia par noantri saver cosa che ghe xe de là, de questa gente del Haiti. E tanti haitiani che xe qua co noantri, vero? Em todas as cidades se encontra haitianos, né? Alora sti de qua tel centro de Serafina, mi go pasà via due, tre là, go dito: "Vocês já tão falando italiano ou não?" Ma i deram um sorriso, disse: "Ó, vocês têm 6 meses pra falar italiano, senão vou mandar de volta vocês pro Haiti." Deram risada, né? Ma muito bem. E alora, femo qual adeso? Femo na música gaúcha, né, Pelé? Ah, sì, é. Ma e a programação? Onde é que vocês vão tocar agora os próximos eventos? Quando que é? Vamos dia 9, agora, de abril, nós vamos tocar um jantar dançante ali em Gramadinho, Nova Prata. Opa! El giorno 23 de abril, quassù San Pauleto. Opa! Isso, quassù San Pauleto, Capela São Paulo, Serafina Corrêa. Giusto. Un jantar dançante. Opa. Contemo con tuti là. Marsaro el ga dita che el ghe mena na mucia de gente lì. Oh, Marsaro veio! Balar, lu ghe piase balar, no adianta. Ah, eh? Va ben. Alora ben, el giorno 30 de gar ndemo sonar un jantar talian. Dove? Qua via 17 San Piero, Montauri. Opa! I ga dita che chi che ghe piase fortaia, magnar teghe. Radici coti, polenta e de là avanti. Isso, teghe, fortaia, bever vin. Dirceu ghe piase magnar fortaia. Te piase teghe, vien qua el giorno, che giorno che l'è? El 30 de abril, 30 de abril. 30 de abril, da linea 17. San Piero, Montauri. San Piero. Là de a tera de Ferro, de Aladir Ferro. Isso, de Aladir Ferro, ma signor cognoso, un grande struconaso Aladir. Eco, mio amigo, meu Deus. Alora femo qua. El giorno, Edgar, 1° de maio. 1° de maio. Ndemo là via Nova Alvorada. Opa! Sonar un baile pa terceira idade. Ah, esato. I veci i drio scominsiar moverse fora. Vol dir che da il primo. Né, movive fora le gambe, perciò scominsia crac, crac, crac. Da il giorno 1° de maio ndemo là via Nova Alvorada. Beleza, eco. Ma mi me ga piasesto masa el Brutin prima. Parché? Parché el ga dita che el sabugo el ga tre utilidade. Quale xe, alora? Limpa, penteia e cosa. Che ani? Giba, qua la gauderia che femo adeso? Finìo la programasion? Floreando Acordeona. Floreando Acordeona. O acordeona. Dos quatro Galdério. Vai! Segura, moçada, que o baile tá só começando. Num tranco campeiro, bem à moda antiga, floreando cantigas de alma judiada, eu trago esta sina de andar gauderiando, por viver cantando, não tenho morada. Tocando em bailantas na noite campeira, floreio a maneira num jeitão largado, pois o meu destino é de ser cantador na querência flor onde eu fui criado. Floreando acordeona, no verso me acampo, sou a voz do campo, quando a alma canta. Sistema gaúcho que tem por ofício, neste chucro vício, de animar bailanta. E vamos floreando acordeona, gaiteiro. Vamos que vamos. Segura, Giba. Essa música é o nosso amigo Pessim. Ô, Beto Pessim, aquele abraço, Beto. Cruzando caminhos, encurto distâncias, galopeando as ânsias da sina estradeira, a lida no campo moldurou minha raça, herança machaça, gaúcha bandeira, nestes horizontes vou de pago em pago, o canto que trago ao mundo ofereço. Canto a liberdade num viver teatino, e no meu destino ninguém bota preço. Floreando acordeona, num verso me acampo, sou a voz do campo quando a alma canta. Sistema gaúcho que tem por ofício, neste chucro vício de animar bailanta. E vamos de farra, Ciro, é! Ao som de um par rancho, chego de a cavalo, me apeio no embalo, sopro do gaiteiro, campeio meus trocos, rodeio a guaiaca e o cabo da faca reluz no canteiro. Já entro pra sola, vou pagando a ficha, la China me espicha um olhar de sovel, com direito a copa, cutuco a algibeira e tapeio a poeira na aba do chapéu. Palpejo a prosa, capricho no trote, já armo meu bote pra uma fandangueira. E o gaiteiro bueno de canha se encharca, eu feito monarca me vou pra vaneira. E se vamos pra vaneira, moçada. É o que vamos, Chiro, é. Yeah! Tá ficando bonito se não se enfeia. É verdade, companheiro. Te aproxega, parceiro, é fazer um costado. Sou de pouca prosa, me agrada o entrevero, e até o sincero conhece meu jeito. Tirando retoço, cordiona e guitarra, eu gosto por farra, não tenho defeito. Pra o meio do baile, arrasto a chilena, a noite é pequena, bombeando as mulheres. Se acaso puder, a mais linda eu peneiro, e aparto a que eu quero pra arrastar o pé. Vaguejo uma prosa, capricho no trote, já armo meu bote pra uma fandangueira. E o gaiteiro bueno de canha se encharca, e eu feito monarca me vou pra vaneira. Tem de querer, Chiro, é. Move o balanço, gaiteiro. Oi. Aí o encosto na carreta. Oi, que coisa boa. Ô, Giba, Giba, gostei do floreio aí. É, nos shows, nas festas, eles pedem música de bandinha? Anca, sì. Com certeza. Musica pop, anca. Ah, é? Quem faz pop? Mi. Cosita, varda. Pa, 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 pa. Poró, pó, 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 pó. Vai, vai uma bandinha, vamos. Vai, Giba. Oi, Edgar. Ga dita Beto Pissin, mi ciapo el canucio. Aê! Uma sertanejinha. Pelé, Pelé é do sertanejo. Pelé tem cara de ser sertanejo. O Pelé tá com cara que dormiu na praça noite passada. Ah, é? Dormiu na praça? Sai aquela, tá com cara de sono. Vamos ver, quero ver, quero ver. Uma sertaneja. É. Ó. Eu caminhei sozinho pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce e me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia o guarda me acordou. Se quando eu sou vagabundo, eu sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi na praça pensando nela. Se guarda seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Forró, forró. Vamos ver se sabe. Vamos ver. Um forrozinho, é? Aí, é? Alemão do Forró. Alemão do Forró! Já que eu sou alemão, vamos, né? Homenagem aos alemães, né? Isso. Vamos que vamos! Convidemo anca Roger pa balar qua insieme. Demo, Roger! Fica, amor, por favor, não me chamo. Fica junto que contigo me amarro. Pois teu jeito, teu calor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar e solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijos. Só não é bom quando você diz que vai embora. É um grupo eclético, né? É, toca de tudo, né, Pelé? Um pouco de tudo. Não tem, não tem pra ninguém. É, pediu, levou, né? Então, numa noite de música pra dançar, pra tomar uma cervejinha, pra tá com a companheira, com os amigos, não tem de melhor, né? Gostos para todos, é isso? Isso, desde i giovenoti fin i vecioti. Fin i vecioti. Va ben, eu já volto com vocês. Ma alora ciò! Che spettacolo! Vien dentro, vien dentro. Vien qua. E l'ora? 60 minuti. Signor benedeto. 9 ore e 15 minuti. E femo el scrutinio. Scolta, Cucagna Scola de Talian. Opa, andemo a vedar adeso co Jaciano Eccher, lu che va a parlar, va a insegnar a valtri che si casa, come xe el gerundio. Eh? Capìo? Te el talian. Gerundio. El gerundio, sì, Jaciano, l'è con ti, vai. Bongiorno, bonasera. In questo video ndemo a parlar un altro pochetin del gerundio, par rinforsar, par imparar sempre de pi. El gerundio, el indica una asion efetiva in corso nel presente, nel pasà, nel futuro o atemporal. Se pol farlo doperando el sufiso ndo, NDO. Esempio: magnando se vien forte, bevendo un bicer de vin se bala meio, giugando la bola el ga spacà una gamba. E come gavemo imparà, se pol farlo anca col verbo ausiliar eser, co la particola drio e anca insieme el verbo principal inte l'infinitivo. Par capir meio, mostremo i esempi. Son drio parlar talian. El xera drio cantar. Doman a sta ora sarò drio dormir. Alora, cari, ndemo sempre avanti, studiando i verbi, le altre clase gramatical, parché semo drio diventar franchi nel talian. Fin presto! Questo xe stà Jaciano Eccher, lora, vegnesto a parlar sora el gerundio del talian. Eco. Bon, gheto na frotoleta? Rapidinha. Quel papagalo. Svelta. Svelta. Mi ghe n'ò una anca mi. Alora. Vai, lora. Demo, oh, Josiel, meti su i nostri patrocinadori. Ah, sì? Pasemo, e dopo? Pasemo anca ancoi de... Pasemo ancoi. Pasemo anca ancoi de... Ancoi val la pena, demo ai nostri patrocinadori, tornemo in seguito con due frotole. Vai, sì o no? Vai, vai. Vrr. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Aê! Epa! Nostri patrosinadori, un struconaso de vero core, eh? Proprio cosita, eh? Scolta, Celio Vicenzi, conosto? Conoso. L'è de Vanini? Natural de Vanini. Ghe n'è tanti Vicenzi là? Ghe n'è tanti. Là, i sa che i ciama? Ciodi. Ah, ciodi, parché? Nisuni conoso qua de pa Vicenzi. Par ciodi? Ciodi. L'è na storieta che ga acontesesto, né? Ah, eh? Ma dà mia par contarla? Daria, sì, ma l'è un pochetin curta. Alora, mejo se far sguelte, né? Sì, far sguelte. Alora sto vecio, l'era nono de quei là, de Cloviro, quei là, bisnono, idea. Sì. L'è da San Paoleto, tuta mia comunità, a caval. A caval, el ga metesto un ciodeto te la ponta de la sinela, da drio pa cutucar el caval, né? Cioè, tipo na spora. Tipo na spora, ma metesto un ciodo. Sì. Ma alora, te a sinela. Te a sinela, ma scolta ben, sinela de coro. De coro, sinela de coro. Ciò, riva là, i ga vardà, i ga visto, ga dito: "Ma varda, galo fato che quela?" Alora el ga dito: "Go metesto el ciodo qua pa cutucar el caval." E de là avanti, ciodi. I ciodi, su di ciodi, fin qui. Là la linea Vicenzi, la de Vanini. Mi ghe mando un saluto. I ciodi, le linee ciodi. Scolta ben, a Dionisio Vicenzi. Te conosi? El ga 82 ani. Dionisio? Sì. E alora lu el fa adeso na orasion. Valtri che si casa, podì asistir e dopo podì mandarme queste orasion, capìo? Sì, podì mandarme queste orasion, pa noantri meterle qua, e storie, quel che catè interesante, che xe cultura, eh? Parché insentiva le persone, mia vera? Motiva le persone a mantegner questa cultura, questo costumo. Eco, alora, Celio me ga mandà de so pare, Dionisio, che ga 82 ani, che ga inparà insieme co so nona, che a gavea nome Mariana Mariani. Mariana Mariani, che xe vegnesta da region Veneto, Italia, e a preghea queste orasion. Ndemo veder. Meti su el nono Dionisio, vai. Dionisio. Mai Dio non fallire, fa pur ben che lascia dire, lascia dire che ti vole, ama Dio de bon core, de bon core, bona voce, ama Dio su la croce, su la croce la colona, ama Dio e la Madona, la Madona incoronata, ama Dio e la Beata, la Beata sora el cielo, ama Dio e San Michele, San Michele crocefiso, ama Dio e el paradiso, paradiso l'è di santi, ama Dio e tuti quanti, tuti quanti la morte vien, beati chi fa el ben, Na note de Natale, na mesa voi cantare, canta, canta, rosa e fiori, che nasesto nostro Signor, mezo un boe e un asenelo, San Giusepe veciarelo, cosa gaveo te quel sestelo? Go na fasa e un paneselo, pra fasar Gesù mio belo, pra fasar Gesù d'amor, pra fasar nostro Signor. Bravo, eh. Che bela storia, eh. Gheto visto? Pai de Celio, che ciamemo el Bode, no? Laurindo. El Bode. El Bode. El ga na barbixa bianca, no, cusì. Che mia, ma someja un pochetin un bode, sensa barba. Struconaso, Laurindo, ah, che maraveja, che bel, che bel questo, eh. Alora, Serafina Corrêa, Vila Flores, Nova Alvorada, Veranópolis, Nova Roma, Paraí, Fagundes Varela, Rolante, Antônio Prado, Nova Pádua, Flores da Cunha e Casca. Casca. Xe le cità del progeto, alora. El progeto, dove che ndemo far filò là. Giusto. Scominsia el giorno 26 de april, dove che ndemo far 2 ani de filò talian. Scominsia qua in Serafina, alora, che primo filò. Ringrasiemo Cooperlate, Orthodontic, Lojas Paludo, Casa Prima, JMF Conexões, Trudel Implementos Rodoviários e Mercados Marim. Mercado Marim xe de Guaporé, la Trudel de nosso amigo Tony là xe de Veranópolis, JMF qua de Serafina, Cooperlate de Serafina, Lojas Paludo de Paraí, Casca, Serafina Região, Casa Prima de Veranópolis de Vanzin, che l'è vegnù qua. Vanzin, Vanzin. Eco. De Ivanildo Vanzin. Eco, proprio. E la Orthodontic, che xe de Marau, che xe na franchia. Eco, e la Cooperlate che tuti la cognose. Cooperlate che xe na parserasa qua de Serafina, un struconaso a tuti lori. No sol de questo progeto, ma de tanti altri progeti che tira avanti, che tira avanti el talian. Del libro, xe importante, persone, industrie, imprese che porta avanti insieme con altri el talian. Sì. Na 10 sesion Frotolaribus. Frotolaribus, Frotolaribus. Frotolaribus. Só contigo, Solimões. Solimões. Então, ah, qua in sima, tá lá. 8. 8. É, tá bom. Vai. Vai pi darente. Falecido Beco. Vem, vem pi darente. Lá em cima, varda in su. Ah, é? Tu tá aí, hein? Bicho velho. Na volta na dona piandea in cesa che un frate fea un sermon, e la piandea, piandea, ghe ga dito: "Gaveo che tanto de piander, nona?" "Ah," ghe ga dito, "me par de veder me falecido Beco." Lu co la barba longa, né? E la piandea, ghe ga dito: "Cara, me falecido Beco, poreto." Alora devo a frotola. Là in sima, 8. Ma mi voi vardar anca baso, parché vardave valtri anca, no? Sì. E alora l'è a 8, quela, a 8 là, su, varda in su. Cusì. Ciò, alora, sto talian ga comprà un auto. Un auto, na machina. Na machina, un Gordini. Opa! Gheto visto ancora Gordini? Ma bea fadiga. Tá, e alora, ghe ga dito: "Ndemo pasiar", ga ciamà ela, ghe ga dito: "Dona, doman ndemo Caxias." Caxias, de Gordini. De Gordini, ma sensa cartera, gnente, che... Sensa abilitasion, alora. Foi embora. E va co sto auto, e ciapà na contramon là banda Pavilhão da Festa da Uva, in cui, no? Na contramon e su, ciò. E qui incontrei i busineghi, pischea, e levantei a luz, e ela dizia: "Varda, i te cognose qua, varda cosa che i ga fato cusita", ghe ga dito, "ma varda, ma come che i te cognose qua a Caxias, eh?" Ghe ga dito, "Varda cosa che i ga businà, là n'altro che te cognose." Tuti. Tuti, ciò. Quanto che dea sinal de luz, varda, varda, i saluda. Alora contenti, ciò. L'è sol comprar un auto, né? Ghe ga dito, varda che, ghe ga dito, bon, dovemo pagar caro, ma manco, ghe ga dito, e ga vales qualcosa. Ciò, riva su in sima, l'è un beco, finìo a rua. Varda da drio, incostà e polisia, ciò, polisia drio. Incostà là, li qua a vardar, ghe ga dito contra lu: "Bonito, hein?" E lu ghe ga dito: "Sì, con 5000 che go pagà. Por eser bel, sì." Sì. E ga dito: "Cadê a carta?" "Oh," el ghe ga dito, "me fradel è 2 ani che me scrive pi." L'era la cartera motorista. Cartera motorista. E el polisial ga vardà sta dona, ga dito: "Go mai visto un omo pi stupido de questo qua." E lu ghe ga dito: "Mi sì che n'ò visto." "Ma chi?" "Me fradel." "Pi stupido de mi, ben anca." Ga dito: "Ma come, parché alora?" "20 ani che l'è te la polisia, l'è ancora là." E che ga dà la contrabota. Dio, mi te porto pi casa, mi paso mia casa. Scolta, te vè in preson? No, certo, no. Sicuramente. Te vè in preson, certo. Por essa causa? No, ben, ben, xe na storia, vero? Xe na storia. Xe na storia. E l'è veridica. Sì. Sì. L'è stà un talian là de Bento Gonçalves, ga capìo el sobrenome, ah, l'è morto, beh, che... Sì, no, no. Va ben. Mi ghe mando un saluto a quei das Lojas Paludo che ga promosion adeso qua, eh? E a camisa, alora vien a camisa? Será che vien a camisa? Ah, vien. Camilo, Camilo! Tre, tre. Tre camise qua pa turma qua, eh. Ma una ghe vol granda. E una GG e una P. Una GG e una PP. Uma infantil 12. Che infantil? E una par Marco media, é cusì. Alora, calça jeans a partir de 79,99, eco. E femininas 99,99, é. E selecionadas com 20% de desconto, vem pra Paludo, sua moda, seu estilo, va ben? Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil, em Marau, né? 9680-2923, Orthodontic, né? Proprio cusì, te vien qua che qua te ridi ben, te mantien i to denti bei e sani, giusto? E anca a empresa produtos, venda de produtos, cosméticos. Cosméticos, proprio, cosméticos, óleo, varda qua l'óleo. Óleo de noze. Produtos saudáveis, cosméticos. É da Pitol, qua de Anta Gorda e anca le nogare. Varda qua le nogare. Ghe xe due tipi de nogare, scolta ben. A nogara che vien qua, co la radisa cruda, fora de a tera, sì, che quando i a tira via toca piantarla. Ma se no ghe xe queste qua che xe rento ti vasi, che vien co a tera, co a tera, alora lì te pianti qualche epoca de l'ano, capìo? Sol daghe acua. Ma le informasion che ti te vol tor su va rento te le rede sociali, tel site da Pitol. Te scrivi tel Google a Pitol che vien fora. Sì. E quel che ga indovinà quanti pignoi ga a bocia, qua che dà quela spaca quel mestier là che mi voi veder. Ma qua, sa che vai? Sì. Parché mi l'è na smaretada, ma te spachi con che? Col pugno. Co a testa. Pian. Vai, vai, spacate. Vai, vai là via rento là, to la masa. Vai là. Spaca, spaca. Gisa, ciapa la masa, speta. Là via rento te a cantina che ghe n'è a masa. Ah, sì? Pian, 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 che va tor la masa, va tor la masa. Scolta, intanto valtri spachè, mi poso ndar mando i sonadori? Sì, sì. Noi intanto femo la contagem. No, ma mi voi far na domanda se i sa sonare el Testa Bianca. Lori no i sa sonare Testa Bianca. Cabeça Branca? Só Cabeça Branca. Oh, Cabeça Branca là in portoghese, dopo mi vo rento in talian e dà o che dà. Se i è boni, duvido, vedemo. Ciapa, ciapa a masa là. Oh, speta, speta, spaco mi. Sì. No, ma mi tiro mi man, eh. A la lampada là. Te fè come quel che l'è ndà a menar el to... Mi tegno soto. Vedemo. Aê, quebrou, spacada. Adeso femo zo. Adeso pian. Vai, banda i sonadori. Mi go videsto qua pochi pignoi, eh. Sì, bon, vedemo. Noaltri desgranemo, vai, banda. Cabeça Branca, vai, Cabeça Branca là. No sbaglia, no perde, Cabeça Branca. Faz ao vivo! Varda, senti. Ana, vai, vai, vai desgranando là. Tira a gaita là. Anca se va fora, tuti dimanda el Testa Bianca. Ora fela in portoghese. Noaltri a femo in portoghese e ti te fè in talian. Vai, beleza. Ris-cemo? Vai, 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 vai. Ris-cemo alora. Questa qua va a tuti i teste bianche. Cabeça Branca é um cidadão do bem, um empresário que precisa relaxar. Fim de semana ele pega as novinha e patrocina um churrascão em alto mar. E a mulherada de copo na mão, biquíni, fio dental, postando foto nas suas redes social. Cheia de pose de patroa, é bonitona. Quem vê de longe diz que ela é a dona, mas o dono da lancha é o Cabeça Branca. A champanhe quem banca é o Cabeça Branca, porque novinha na hora da selfie, junto com as amigas, o coroa nunca aparece. O dono da lancha é o Cabeça Branca. A champanhe quem banca é o cabeça branca, porque novinha na hora da selfie, junto com as amigas, o coroa nunca aparece. Vai là, gaitero. Adeso voi convidar nostro amigo Trevisan pa cantare el Testa Bianca in talian. Ma naltri semo mia profesionai, naltri cantemo. No, no, femo, ris-cemo. Vedemo se l'è giusta, eh. Dai, trachete. El Testa Bianca xe un talian del ben, xe un talian che ga soldi par guastar. Fin de stimana el ciapa sol giovenote, e par so dona el dixe che el va a pescar. Le giovenote con el bicere in man, sol de braghete fa ritrato e anca vidi par postar. Fin de stimana el ciapa sol giovenote, e par so dona el dixe che el va a pescar. Oh! Ma te si profesional, ti? Ma odemo! Mi te cognosea mia. Ndemo, ndemo, vai, fa n'altro portoghese là. N'altro in portoghese, Pelé. Traca, Pelé. Cabeça Branca é um cidadão do bem, um empresário que precisa relaxar. Fim de semana ele pega as novinha e patrocina o churrascão em alto mar. E a mulherada de copo na mão, biquíni, fio dental, postando foto na sua rede social. Cheia de pose de patroa, é gostosona. Quem vê de longe diz que ela é a dona, mas o dono da barca xe el Testa Bianca, el vin che paga xe el Testa Bianca. E le tosate te à ora de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar. Ma el paron da barca xe el Testa Bianca, el vin che paga xe el Testa Bianca. E le tosate te à ora de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar. Oh! Oh, Trevisan. Femo el vecio Trivelin? Femo el vecio Trivelin. El vecio Trivelin. La vecia Trivelina, la ga la vista curta e ancora la insurta el vecio Trivelin. La vecia Trivelina, la ga la vista curta e ancora la insurta el vecio Trivelin. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. Che salute che te ghè, Edgar! Vecio Trivelin, dele volte se cativa e va su pe la riva catare el mandolin. El vecio Trivelin, dele volte se cativa e va su pe la riva catare el mandolin. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. Oe, Edgar, voi ofereserghe al Brutin el prosimo verso. Questo qua che va specialmente al Brutin. Luis Dilson Brutin Balbinot. Isso. El vecio Trivelin de romai no sona più, pe la bela musicheta sonada da Gesù. El vecio Trivelin de romai no sona più, de la bela musicheta sonada da Gesù. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. No, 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 cusì no dà. El vecio Trivelin romai l'è mal ciapà. Te fè el verso par el Brutin? Sì, a Denilson Balbinote. El to nome l'è Nilson, Nilson Balbinote. Nilson Brutin Balbinote. Nilson Brutin. Sì, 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 che adeso el vecio el va, e el vecio Trivelin se ga recuperà. Sì, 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 che adeso el vecio el va, e el vecio Trivelin se ga recuperà. Stasera sì. Qua che sai pignoi, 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 pignoi. Cheo, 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 cheo le graie, pignoi. Pignoi. Marco, ghe mia pi? Sì, vien, vien, vien qua. Vien qua. Cheo, cheo, cheo. Qua, semo in quatro qua, vien, vien, vien pi qua. Cusì, sì, va. Ciò, vedi, Marco! De dove me vidi lì, Marco? Sgueltin, sguelto qua, alora. El col, el col, duro ancora? Poi no, come ora su, na barbaridà. La Gisa me ga aiutà, ga fato na massagem. A Gisa ga ciapà un baston. Vuol dire che el quartin. Mi vuol dire che el quartin. Un poco a Gisa, un poco de va casa a Priscila, so dopo. Deo, deo. Ma ndemo, ndemo cità qua, vara qua, vara qua, Taquara, Santana do Livramento, la Italia, i xe drio sisteme. Da dove? Vicentino, Vicenza. Emanuele Traverso, la xe drio sisteme là. Chi è? Emanuele Traverso. Opa. Traverso in porta, insoma. Traverso, strucon. Strucon, alora. Traverso el core. Lora, cità de Ipê, Gentil, Realeza, Pinhalzinho, Seara, Coronel Vivida, Putinga, São Valentim do Sul, Garibaldi, Serafina Corrêa, Barra do Rio Azul, che semo ndà a far un spetacolo là. Opa! Assis Chateaubriand, Videira, Alegrete, Capitão Leônidas Marques, Paraná, Pedras Grandes, Horizontina, Encantado, Cachoeirinha, Sananduva, Itaipulândia, Gravataí, Maringá, Rolante, Nova Araçá, Orleans, Santa Catarina, Pato Branco, Porto Mauá, Rosário do Sul, Eldorado, Vespasiano Corrêa, Liberato Salzano, Vila Maria, Camargo. Ah, Pinhoi, Sarandi, Tramandaí, Farroupilha, Boa Esperança, Getúlio Vargas, Natal, Rio Grande do Norte, São José do Cedro, Xaxim, Canoas, Itapuca, União da Serra, Descanso, Caçador, Cuiabá, Quilombo, Balneário Arroio do Silva, Porto Alegre, capital, Santo Antônio do Palma, Patrocínio, Jari, Lucas do Rio Verde, Nova Boa Vista e Montividiu, Goiás. Aê! E sol pa finir qua, sol pa finir qua. Xe stà de pi de 9.248 milioni de visualizasion. Milioni? Oh, no, no milioni. 9.000. Contar bugie fa parte. Calma, 9.000. Quanti zeri? 248 persone che ga asistìo a nostra live. Tel Paraguai xe stà 18 persone. Te Italia 18. Tel Portugal 10. E qua ghe xe un paese novo qua. Duvido che valtri indovinè. Vai, ti, dighe un paese diferente. Ben strano che ga tanta sabia, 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 sabia. Sabia, tanta sabia. Tanta sabia. Sabia. A Svizzera. Vai ti, vai ti, una. Ti. Sabia. Un paese. Te l'Egito! Tre persone te l'Egito che acompagna. Ma tusi, ma gavì proprio gnente de far, eh? Ai ga tempo! Un strucon, grasie, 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 vero, eh? Questa gente che varda, che scompartise, che ghe piase, eh? Maraveia. De pi gente che ga asistìo che Pignoi. Qua te a bocia. Vien qua, Vicenzo. Qua. Vicenzo, qua. Quanti che n'eto contà? Calma, calma, no, ma no fala logo, calma. Suspense. 70. Elo impar o par el tuo? Vai saber. Impar o par, impar o par? Impar o par el numero de Pignoi che te ga dà? Par. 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 Par, fin de saver quanti che ghe n'è lì. Alora, quanti Pignoi ga dato? 80. 80. 80. 80. No, ti te ga contà 29? 21. Sì, 21 e mi 69. 69. 59. 59. 59. No, 59. 69, e 59. La Zisa ga contai de novo pa conferir. Conferir. Alora ga dato quanti? 80. 80 Pignoi! Indovina 80. Diman ndemo, diman ndemo saver. Parché toca vardar tuti i comentari. Ma ghe n'è mia tanti de 80. Ghelo qualchedun che ga scrito 80? Mandala, alora l'è pi fàcil de catar fora. Dopo, ma no stì contar busie, parché tanto vardemo. Alora scolta, se side distante, ve mandemo chea cela. Questa qua. E se side darente, mandemo questa granda. E se volì trucar par qualche altro regalo, parché ghe n'è de quei che va a piantar dove mi un piede? Se xe de starte un apartamento. Questa cea qua dà pa trucar pa Brutin, mais ou menos o mesmo tamanho. Scolta, ah, va, sempre mi. Pol darse che sia de starte un apartamento. Sì, un apartamento. Se xe un apartamento, no ten come plantar. E co na nosara in mezo al apartamento pol dar slargamento. Alora combinemo, va ben? Alora, finimo? Ma gente. Mi voio dir che finimo, dopo i musichi fa un bailão, na bandinha, na gauchesca par finir. E noaltri balemo. I fa n'altre due par finir. Stasera semo gauchesca, bailão, sei là. Sì, proprio. Semo motivai a balar stasera, eh? Ancoi ndemo a balar. Sì. Alora mi ringrasio qua la Adilnet, provedor de acesso a internet, vero Marco? Sì. La Adilnet, la Mig Plus che fa rason par tute quante le bestie sane e bele. Cavai, piegore, beche, porchi, galine, vache, ben, qualche tipo de rason. La Baspan, che a xe e stival, varda che stivalon là, eh? Dà par far na casa quasi. Me va quasi ben a mi. Amortecedori, va. Sì, ciò, eh. Me va ben a mi questi qua. Sì, da Basso Pancote. Supermercado Polivalente, supermercado Vitória, qua de Serafina, che ga mandà na baciona de bifoi. Oh, dopo qua un pochetin te vedi. Ma pensa, bifoni boni, eh. Vodka Rajska, vodka che fa le mejo caipirinhe. Rede de Postos Buffon, abastesi qua anca ti come femo tuti noantri. Ben, deso savì. Gavemo la Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi. Gavemo a Modelo Penei de Bento. Penei l'è qua Modelo de Bento. Fameja Cecon. Eco, proprio cusì. Vinícola Vanisul de Flores da Cunha. Gavemo rede de loje Paludo, sete che ghe n'emo qua ta nostra region, par ti comprar scarpe e roba, come che digo mi. E alora ghe n'è promosion, tirete avanti, compra che te, par tuta quanta a fameja. Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil, xe na franquia, giusto? Qua Amaral, 9680-2923 e la Pitol. Adeso xe epoca de piantar nogare. Eco. No, mejo mia piantar le nose, no? Pianta nogare. Pianta nogare. Nogare. L'è bel che, come che, le mia mudinha, no, le mudone. Le mudone incalmae, e ga anca 2 ani, pol far na domanda granda, 100, 200, 2000, 3000, e lori ga un vivero grandisimo là, eh. Cosita? E adeso xe epoca de piantar. E l'oio de la Pitol, va rento te le rede sociali. No solo oio, come cosmetichi anca. Anca, saoneta liquida, saoneta proprio. Insoma, saoneta con gusto de la nose. Ah, sì, ciò. Ah, proprio, va ben. Te la casca in tera, chi che la cata su? Vai tomar bagno ti sol, eh? Cosita alora. Ai, ai. Na frotoleta, na frotola, vai, Brutin. Ma n'altra. Papagal, papagal, ah, el papagalo, varda quel, el papagalo. E la curta o longa? Meza curtina. Meza curtina. Da manco de 5 minuti. Ma ormai che no, un minuto, no, ma ormai che ghemo pasà de 5, pasa de 10. Vio, e alora l'è cusì. Josiel, vai, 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 vai. Josiel, demo, Brutin. Josiel, liga 8 aí. Vai, vai da rente, vai da rente. Liga 8 là. Ah, tuta ainda aí, tá bom. Varda qua, alora ghe n'era un trenador de bola, né? El gavea un papagal. Un papagal. El gavea un tipo che, un papagaio. E ndove che ndea a giugar la bola, lu portea el papagal insieme. E lu gritea coi giugadori e tal, e va el papagal, sa che el papagal l'è inteligente, né? Opa. Lu scoltea, ma el parlea tuto el papagal. Cada pochetin, quando che dea mal, lu disea na bela bestema, el papagal. Ah, va? Quel sì. Papagal bestemea. Bestemea. Ciò, un dì, un bel dì, morto el trenador. Morto el trenador. Morto el trenador. La fameja se ga riunìo, deso femo che del papagal, pora bestia? Lu l'era costumà col vecio, che ga dito la dona, e stava qua noaltri, seto un fiol che femo, ghe lo demo de presente al prete. El papagal. El papagal, al bestemador. Ma che el prete, lu savea, né? Alora, boh, restà contenta la fameja, ga dito che lo cuido ben. Ciò, el primo dì che ndà a pregar la mesa, ora del sermon i va su tel Del pulpito? Pulpito, no, parché che ciama che? Pulpito. Pulpito, pulpito. E el papagal su drio in sima, sa che ghe n'è a toleta in sima, in sima là el papagal che scolta. Firme. E a predica vegnea. E predica vegnea. El padre che ga scominsià a parlar del Signor, che ga sofrio tanto, e ga pasà par i Filipini, e ga pasà par no so ndove, e ga pasà par qua. El papagal tira do un porco, che ga dito che n'è mia un zaghero par darghe la peada, solo el va rento co bola e tuto là. Tira do na bestema e ga dito che n'è mia un zaghero par rebaltarlo, darghe la peada. El va rento con bola e tuto. Filipinas. É que te toca rápido, no, parole, sai. No, Marco, scapa vento. No, mi va avanti i sonadori, vai là, adeso fa. Me fa fin mal la pansa, eh. Marti che vien saremo qua, eh. Eco. Sì o no? Tuti i marti de sera. Ringrasiar de vero core i nostri patrocinadori, che me fa vegner tuti i marti qua al vivo. Josiel Sensi, nostro tecnico che tende tuti i botoni. 196 go contà mi. E ti? Oto camere e 2 mesi de son. 196. Marco, ringrasiarte ti, anca a Roger Trevisan, a ti Brutin che te vien de distante, che te ciapi due aerei, Vicenzo. Vicenzo che me ga giutà a contar i pignoi. A Vicenzo che ga mandà la orasion. Nisio. Nisio. Oh, Nisio! Mantenete san e salvo, eh. L'è in gamba. Finimo alora, o struconaso! Ciao, salute, steme ben! Deso qua mando. Mi go idea, vero? Mi ve ringrasio de vero core, Neo. Gomes, Pelé, sim! Finimo, finimo. Grasie che si vegnesti, suceso, salute, continuè a portar alegresa te i baili, te le feste, te i casamenti, a terceira idade, quelo che piase le bele sonade, bele cantade, pasar momenti de alegresa, desmentegarse fora de tuti i pensieri, mia vero? Aí que a gente esquece de tudo mesmo. Na storieta, sai o no? Alora, contemo na storieta. Daí na volta ghe n'era un cara, ndea tel comersio comprar. Sì. L'era de su là San Pauleto Vanini. E alora l'è ndato tel comersio là Vanini, là de Reginato, l'è ndato pagar a conta. Sì. E daí ga dat 60 reai de gar. Sì, ciò. Ma daí te sè che noantri gavemo mia studià na volta, che studiar che. Poco e gnente. Daí gavea el talon de cheque, daí, ma com'è che scrivemo 60? Sarà che l'è con S, con C o con C e S, sì, vuto che. Del ga dita, ma pol mia eser due de 30? Pa finir la storia, se no qua paghemo mia. Restea conta de pagar. Ma va ben, vuto ancora parlar qualcosa? Edgar, mi te ringrasio, ara, de corason proprio. Te sè che noantri simo amighi de na vita. 35 ani, 40 ani. Ancora e saremo fin che morimo. Ma Dio, ma Signor, ma te sè che noantri simo simples. Se anca che perdemo tuti i cavei. Isso. Gomes i ga persi, ma l'è ancora doveno. Gomes, ciao Gomes, salute. Obrigado. Grasie che te si vegnesto, grasie par parlar el talian anca ti, che te dè un esempio, no? É um exemplo para as pessoas, né? Sim, por causa que não diz que só, digamos, o pessoal, as crianças e coisa assim, tipo, os meus filhos também, alguma coisa a gente acaba sempre falando, né? Sim. Então, isso ajuda, né? Giuta. Edgar, solo un menutin. Sì. Gheto catà che de due brasiliani cantar talian? Sì, ciò, sì. Saria che due brasiliani el nome dei brasiliani? Brasiliani? Brasiliani. Ma grasie, grasie, che incentivè la cultura taliana. Pelé, ciao Pelé, obrigado, querido. Um abração. Dá um abraço aí pra todo mundo que assistiu, que foi grande a audiência. Um abraço pra todos os nossos amigos aí que tão assistindo o programa. E um abraço e agradecer o nosso amigo aí que trouxe aqui pra gente mostrar um pouco do nosso trabalho. Que também nos conhecemos há uma longa data, né? Nossa, faz. Conheci o Sim hoje. Hoje. É, eu conheço há muito tempo já. Assim é? É, é. Um grande abraço pra ti também, obrigado. Edgar, grande abraço, obrigado pelo espaço, obrigado por ter trazido essa grande oportunidade pra gente participar nessa noite assim, pra se descontrair, né? Muito bem. Grande abraço a todo o pessoal, nossos amigos de toda a capela, de toda a região, de todas as cidades que nos assistiram. Aquele nosso grande abraço. Grasie. Giba, grasie anca a ti, Balsan. Obrigado ao pessoal aí. Pessoal aí do Paraí, do Bassano, que eu tô morando no Paraí agora há 23 anos. Opa! Muito bem. Então, um abraço, foi um prazer de estar aqui hoje à noite. Eco. E se as pessoas quiserem contratar, né, como é que fica? Isso, se vol contratar anca pa jantar taliani, Edgar, sonemo. Opa, opa. Na meda ora de taliani. Alora, linea 17, giorno? San Piero, 30 de abril. 30 de abril. Jantar dançante. Se vol contratar. Là se magna ben, eh? Ma fortaia, salame, pocio, teghe, pocio. Tante teghe. Pocio, e dopo de sobremesa, fritole. Oh, loco. Te piase tocio, Edgar? Fritole xe grostoli, Brutin. Fritole scionfe, seche, col sucro, col sal. Na fritolada là. Edgar, alora chi che vol contratar? I che? I grostoli, grostoli. Isso, grostoli, sì. Xe importante, vale saver. Va ben? Alora chi che vol contratar, 999 360299. A saideira! Isso, vamos fazer de conta, Edgar. Stame in salute, un strucon. Amiga, por favor, não chora, que eu te levo embora. Ouça o que vou dizer. A pessoa por quem tá chorando pouco tá ligando com o seu viver. Desencontros acontecem, coração padece tentando entender. Amiga, está chegando a hora de a gente ir embora, chega de sofrer. Amiga, está chegando a hora de a gente ir embora, chega de sofrer. Amiga, também fui enganado, fui abandonado, igual a você. Ela marcava e não vinha, eu ficava sozinho nos bares a beber. Por que será que um grande amor no fim transforma em dor e a gente fica sozinho? Amiga, está chegando a hora da gente ir embora, tentar outros caminhos. Amiga, está chegando a hora da gente ir embora, tentar outros caminhos. Faz de conta que eu sou ele, que eu faço de conta que você é ela. Me ama pensando nele, que eu também vou te amar pensando nela. Faz de conta que eu sou ele, que eu faço de conta que você é ela. Me ama pensando nele, que eu também vou te amar pensando nela. Me ama pensando nele, que eu também vou te amar pensando nela. Grande abraço a todo mundo dos Mensageiros, e se encontraremos nos bailes pela vila fora. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Orthodontic é uma clínica odontológica com tratamento acessível, atendimento de qualidade e profissionais especializados. Somos uma marca inovadora que investe em equipamento de ponta, garantindo os melhores resultados em tratamentos, com o propósito de fazer você sorrir. Vamos conhecer? Aqui, a Orthodontic recepciona seus pacientes. No atendimento 1, você terá todas as informações para iniciar o seu tratamento. Temos o telemarketing, onde acontece o primeiro contato da clínica com o paciente. Estes são os consultórios de atendimento, onde inicia seu sonho de sorrir sempre. Estamos esperando vocês. Um abraço da equipe Orthodontic.